Wa mawhai o na awina atu o le polokalame a le au auli mafufonga mua. O na o le lango malosi a le Galaxy Childcare. Vili mai loa le o lua tasi o valutolu. Lua fitu, lua iwa fitu. E resitala aila walo. Lo se fulu minu tu te ene ia le July se fulu mala lua ile ia woli mātango fia le rei o le aso fureile. O le aso tolu se fulu mala tasi nei o le masina o Januari lua afe lua lima. Ma lo soi fu maua malelangi mai lo tau pa ia ma lo o tau mamalu talo sia. O le dao lo so longa le leia tātou fuafuanga o ngā haluenga. Ya ma so se mela volo EPC le ia woli mātango fia. Sulu mātango fia mei ave o le la ia i mātou nei i marukau talo sia. O lo o faa sopoli ai lo tātou ai nei o au kilani. Ewa befo i New Zealand antoa. Aso for reile o le amatanga leo le fai ngole viaso. Pupol di viaso ia i tātou i au kilani o no lefta amatanga haruenga. Ya ma onga fo i le aso nafia ngaluenga na amata le aso lua. Mo i la tau. Ya le sa malo no i le aso ngafua i le Auckland Anniversary. Ja, o le veius fo, o le fo ipa u iai le waitangi dei le aso tofi pe a tātou o lia i lo na lo whamalo nanga. Li mei mau peana tua nei tua i le aso reile. O le veius fo, se mea manu ua tau wha umi umi e toi fo i le weekend o le dawa i aso ewi lea. Ya, talia ma le wha utai nei i aso malo lo. Ya, wala vai e le whainga i o se whaatironga. Ya, o se malo longa ma sira koma ale pa i ala silasi o le tātou tro. Pa malo atu i le talenga i a tia peo de i ele tau mafutanga. Mai le down a le lasi uli me foi stimuli ma antu le wan tātou mafutai le tau ona whonga mua po se manu si uli ali tu la e wha i le fiafiana nei ma lola o sa wha tala vantu o ona pa ia le tua o lo o tau suina le pawai o lola wha ta whai tau langa i fia ma lola te talo ma lo fo i le ono sa o rei o tātou te mamati nā mātua antu i mai pēla muli panga tono o te malawa o nisi o lo fianga i fwoi ngase o le tino. Ya fa tala vantu mo tanga se umala volo mafuto mo yei tamba matira ma tutua o lo tatu tono New Zealand fa before ye tudo ma lole on sai me na fa ya tuai ma na tua tatu fuala iyo e la ngante leo le malo sioludu toi anga ye tu fo inga wenga ile mai ayo finga malo longa o a Sofia ya Michelle na ifa now o antoa ya toninga na itumaiti o yele antoa onga se vai a onga o mea onga ia male kako pidia onga o mea umana ia te tau ona tātou tau ngapa iai ia ele i toi fo i tātou i le tūlanga fo i le le pisi mai lava le tai au pa kua e koma ke mi ke moia ia o le wa amata fo i na langona ia le vevela mai o le la e to tonu au kila talo si o la antu mawe se yo tanto ma ofisi leva ele to mawe tanto tonu au kila ni po New Zealand ia le mele ta wala sama mafana yo masalo to tonu le tolu ile fanta usanga tan waipe lima fo e ka o le sama a ma kwa maruru ia le lava tanto te fa loina ile taimi ma le fo taimi ia le angi malu mai fo yo savi
Ya wala vale fenga yele tru ma nga wenga chimchu ma feva lo filima. Elenga tfu ileo le fantu ainga tus. Ya entalo si ole antu ma wai. Wani su yele ma sina il val wang ole po anani. Ya masu ye to ifo ma winga ole tap. Fa yung ole ma sino mat. E tele le vana yel swinga na tang wel ma fana. Anga yantu le malulu. Ya fa solo to ilole ya aperila. Ya me ya ai ontu ya yuni ya wa makwasa ko ko mo me prankik ya ai fa of ma fanga ai lima pe ko kin yo ai ongo ye pulo ya le fa chalava tu na ma Wellington ole ma to me vi in el sonni me alo fa yosa ma lo le soifu maua ma le langi ma ile ni fo ivainga ole woli langa joy lewa somaliu sele si o si pio va eu fala au so ia le fewa yo le asale la ma Roscoe le ma to ma Wellington le ma to vi in Nelson ya oi Marcelina Brown ala 129 Melbourne Australia ya fa ya mosa male ainga sao tu au ma lo so fu maruia nika tupai ya fa tai Taile ma futa mai fo nika tupa email bitunu leo manuka e ba tala tu fo idai sini yo ole lo mo leo la fo le lang monga New South Wales e se la le temio le la kapidik ya ole ta wa mai le awara wara tas ole da wa mata la to kole ninga ya mata alo mai ya pe kole ni mai ya stasio alo le ta to longo ale sui mai ya la ta alo ile la kapidik ngai ile uni lakapi ya pole lakapi uni fo ya tonto da wa isi le fil tanga tele tfa to ya tanu si fo ale sa wa ilunga ta alu ale au kapi ale were ta si le ding fo to sanga ile ngau le mai fa a ko ngu mela moni mo sulu ma lo le so fo manuia ya male langi ba talo si lo so long le ya fringa malo long all ri fo ya woli ya mi se fo le lunch fa sina koma fa sina tama ftanga ya ma share antu lo walo fa istanga ta ela sto auto funga ya yo ya ya fa malo antu le vanga na ma futo mai sa mo me pone tuli taliulu ape fo ya malele nga ono o le ma futa mai na Seattle yo le la mua ole Seattle Seahawks yo ya na se temin tanto tel no le yo ngo makwa ngi fuala chano me nga ola kapifa America e le masangi kire ma ko me o ko nga o e masanya ma ko nga i yo Radio Sam le programme la wo li me funga mo I feel le tala lele Salta ai nei Ole na fo I feel le tala lele Salta ai nei Ole na fo I feel le tala lele Salta ai nei Salta ai nei Ele alo ai se tangata fire Salta
fai tanga te pe a fai tau te muli muli e te a fai tau le tu spai a mata tala e soma te tala e soma te tala e soma fai tau le tu spai a mata tala e soma ona e tupu ai le ona e tupu ai le ona e tupu ai le fai tau le tu spai a mata tala e soma ona e tupu ai le alanga le siu fofonga ole le o mamo e I fafole pongi sa po o fea o iai ala au I mamo e ua le iloa wa mama o mai le o mamo au mai I totonu au mai I totonu au mai I totonu mai le anga sala au mai I totonu au mai I totonu au mai I totonu ya Yesu Oi, whawhiwhanga tu whatasi ala sunga ia wino le di vaingo la woli mara tu aile wei teimi o a o ngā sosa ma o ngā le whaiwhea ma o ngā tuspa ia whailele na tuli tua ia ta ita tan wanto ta ai pangi popo whailele le whalolo ngu e pe ai espoloka whailele uku kongor ka pepa mafi kere ila uka male o waifoi o pio tala vanto ia pule maliko le mafutamale ia wauli ala kan tui leo whawina tanielu mala inga dai papa toi tasio pito no pito silina au le lei pe yo au tono New Zealand anto ai o leo te atala ne iau o lena over ayana nafi o le antana tu wane I lunga e nisi o mātua I le suinga fōle wai ei nei ia mo meo lunch al whana wa onga. I tonu o au kilani, o leana over ai antu wai. I se tasi o lunch sa wha pe leana tu wane le anta I lunga. Iae, o leo te wai antu ele meta o le mashed potato. Ai pe umana wale si mera kwe wai koi pise mince. I la ua ai antu I ai. E si liek wale maanga i o le mea ai al pangka ngai lo le mea ai leo te wai antu ai lunga le anta leo. O le mea mungia ngai e mana ia tuai mea o lo tau se sami I pangota o lo I le toisi nei lo le lunch lo te vai tuai lungai o te leilo I le taita I le o le panti le act pe na mawhaina tofo I le toi ngā mea ai le te vai tuai le anta le lungai a veila o whaafonga mai se sui a whai pule o le tanto panti o le act ia ma le tanto ma loi tono New Zealand te mine se mwhai anko oi fusi ko kofo I mea ngā o lanchi ave mantamati. Wai alan whai lautala. O lau kupele whai ko fisu ia inga ia whai ni. O le anta o le lanchi lau te wai e tuai. Sole. Se u te le lopi I sta mai titivo I le fia tau sami pe fia ai el ko inga lanchi lau te wai e tuai lunga I. I le fōringa makua pala. Io. Ia. O lau tua lalo na lau sungari David Seymour. Am whinga kau mawhai. Ia rongo winga la kau whinga kau sami na ialo mawhana. O le toa inga wa inga lau te wai I tonu ngai. Sone. E la pisi ako. A whaila e toa fia se lau tamaiti a onga. E lau fia ai il swinga fōle o lanche salfana. O le fasilila. O fia I u iai a tau mawhai. O le tali po ma le tali whinga o fia. E ave sa o tonu la pisi. E tusala, sa sile ina au mai tupe an tā tautanga ta tongi la fonga. Ave sa awa tia I tono la bisi. O le mea nei tauna maanga whanga whaleri iai. Ia tā tau e whai unga mo tanga talau tele. A whai e mawhaina e tau samiei. O longa winga la kau wilanga mawhaina kau samiei whana. Ai re wha pēna whai al suinga wha a saole selen. So le. Si fifa le rima I fo iria ka ko me ari. O le aso muli ne o le tausanga. Te whai antu lau tala. O na wai lunga o penga ta whailang. Lunga o le Radio New Zealand. E o penga ta whailang I na fo I lunga le TV tasi. Wha pēr fo le New Zealand Herald. Anto ai ma le staff. Ia le awi nā to I telefo o le Channel 3.
Paul Discovery. O te o fua wia. O le makua ia uofu. I le tūlanga e pei o na uwa ai e tui lungo le anta leo le tu inga lunch le. E le ai, se tam ai ia se i lunga. O se kama kiki fo i lele e le i ai rwa iaso a koa. E oso se fia ai ko inga akala kua e koe lungo e. Ia, le da. Mole mole. Se koe sil silaifu. E le ntou tupe na ntou ta alo. O tupe. An tangata nu o New Zealand. Tangata o lo to tongi la fonga. E le uta mafu tatou whinga palo te tono New Zealand. E le o le tūlanga fo, o le uta mana malama. E te tau wana whai ele matua le tau mawhama le lanchala na whanau. Pitai. A whai o le ua mawhai o na ngā whatia ele malo, le teimi nei o na whai ia lanche sa le whanau. Le mele whai wha le rei. Te mara tua stasi o te. Whatoa amata hui lanche si. Na wantua ia nisi o le whanau le whane. Ma wantua ia le lunch. Ma lau kofo kunga. Toli. Wa amakankau whane kong. Na mantou whausanga i le ia ma le pule, ma le sui pule, ma le pule ngā le au. Ma uwha ia tui. Se isi whama le mole. E mwhai ana tofo i se si outou le lunch le. Yo. Ma whaina tau tau sami. Olo noi. Ka wiranga mwhai ngā ai i kamiki. O tui ngā me ia whapea. Aua ni o tātou tamala ia. Aua ne i o tātou whātamala. Ia e tau tuana. E yeila wa ia anta tau. O i lai whaonga i o kako winga fo ilele. Winga fo ilele whinau. Ele o le winga whiki vale fo ilele wa e alunga. Ele mawhai o na o le whea. Nai te tau mawhai moli moli atu. Bo le haonga. Bo le pulenga o whale. Bo le pulenga o ele tise. Pulenga o sua vai pulenga nu o au kilani topitono. Ona e vavena e o soilunga. Langa o kamaia. Le vave i o ngā whakanga o fia koma ia o el kuskula fongo. Ai pe ona ufai atu. Soli. O le makua maka o ki ia ar whale tono. O le tu ai ngā lanchulu te vai e tuilunga i. O le suia inga. Le sa iei le suinga. O le o whaapea mai iei. O le taua le lunch. Ia, o le na whaapa umai. Te le mai lope fia le taua le lunch. Le na iei mo mua. Whai ngā malo taruai e le suia le whai ngā malo lo iei le taminei tono New Zealand. Pitai. Tolu tala le lunch. Ia leala. Mole mea ka o le pake kapala. Pia fōringa se mashed potato. Ia mole mea ka o le beans. E tasi ala wa ai atu iai. E makua oso e alau, e lau wha maalili fo ile. Ma le oso e masofia. O lona wingala afe, o lena wha moe moe ia matua. E tau sami ele whanau. E mea aine i tono wa aua. O longo wingala e alu riskam kiki mkware fia ai eio. Eo, e pia no vea atu. O fōringa le lunch lu te vai e tui. O le makua e le fia kau sami eila. Eo, ma e o te toi whai antu whila uptala le. E ma nei atu. Tau mawholo, tau mawhaipango tai tono New Zealand. I le lunch lu te vai e tui, i le awitumi te au. Ia, whai ua koele swa makalanga ngi ki wa umi ki fo. O le futu as for railing tato. Lau sungari, David Seymour. Marko vaenga ringa whil swinga rea. Ma kampania o lo ai kon karate. Me le toi silsilani. Toi vaifu. A whai mwhaina tau tau sami. Ia, lele. A whai o fōringa i o mea ia a whai whana wau. Oi. Ia ngak pia o wheo. E sa siri ngā mai kupe hi a tātou tangata tongi la fonga. E a whai sa o ai ki ia i kongo la bisi. Ia e ura wha ngata miti nai lau. A e ruantu tamititi. I il whani. O le mea la tauna whani. Taulana toi wha a muta le mea lea. Ai a wifola le tupelina. E ave i mātu. E wha anganga mō tau mawhal whana. Pe a whai. O fō ringa ia ko ngā lunch. Na wa mō i tono tātu wa aunga. I le wha a pawina. Ia po le wha saunga se leni. A le whainga mā lolo i le teminei tono New Zealand. Mai le fia tālana i momu. Anga i le toru tāla le waieni. Ke le lo pole ane me mo wara kukara asun. Aianga o se apa ingu po se whangu vai vele. Ia maua elo ma le pepa kuisi le ma i raka me ki polo le. Oia, oranga? Ia e... Na o sino vaenga tati atu i o tafa. E pulea stafu nei e le lao lona sa. Ai o mea o lo tutupu tono le tono. O lo o tātou nopia iai mo tātou wau mo iai. A mo wai. Ia, o ila.
a fai e te fisili en tu longa tali po wa fin na me le lanchi le ngo pe a fai fo na qualify lan to ya po le alta lan to mi ti fai atu e ka wa ka ko ele ile la ko wa o ngale so fu ma fai e o le fa me kom e fa le ko le lanchi le mo a to tele tanto e fa ali o tanto firinga ia onga e tali mai le a wa le fa na moli e pulenga wa onga ma fono fa tonu wa onga a ngai ile matanga ruenga o a onga yo ele fa yes fa sanga se lengi ele il soi fuma lo ino alum fana o le mena tonu fa mo wa opolo bisiani e fa nga palo to mo tonu le tonu ne New Zealand yo o le ma ko fa le il soi fuma lo ino o le ma to want to fa le il te ma ainga kama ainga ka ko wari ke mingi New Zealand mo kwa lu solo mudi ko ki kia ru karianga se tu lo fa fonga anga le tu yo ko ki ya umale solo mudi ai ru karianga ro magako ai afi o le mele le tu puto no anga nei fa tana o fa nei tomiti o le mele ale ya ko silsilanga e tanto man tu i le paketti lo viaso e afi o le fa na le anga tu langa mo e te tawana e te pena fa le mo tau mafa ale fa na whanau i kolisi, ia pi o kau whioro mai kamanga, o kamanga whai a koe whaile lunch le leau. Ia e kangi mai ale, mo le me whaile le pai, me whaile le sausage roll, me whaile le whang wing, mo le whangu whaile le o le vi, ia po le monster, i me ufkangi si me kamanga. Ia o ka kou i e sona, o le makua i wha maku kua lo ka wha i se tulong. Ia e makua hingu mare ako. Ia ka ko paipa foi le fa for fale ao. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. A whaialo sa ili sea o ngā a mata molo walu. Aua loe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au kilani i saute. E toa tele whaia o ngā ngawaa o le a o ina le whanau e iaia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu i tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whanau, free. Maua mea aia le whanau, free. E iaia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Ta lofana wa Samoa. E toi whaamanu atu li tausanga whaule nei tausanga, ma le tātou wa onga tiuspa ia le Auckland Pacific Piper College. Fia whailo atu, wa toi amatali o fo ili tātou wa onga mo le nei tausanga, wa olua lima, ma e te tala le awanoa mo so se tasi, o e ngalue le kale sia i se tofinga, pele ai fo i se tofi ai fia hao tawina, ma fia whata pena lo soifua, i le fionga pia le tua. E fia le tātou wa onga, e whailo atu le atu amatalia le tātou wa onga, mo le nei tausanga, i le aso wha o February wa olua lima, i le fitu i le afiafi, i le tātou tuatusi mo le nofanga masani, le tolu Sedan Avenue i Papatoetoe. Mo nisi whamtalanga, whamole whafsota i le olua tasi, olua lima, tolu olo tolu, lima walu, po le olua fitu, walu selau, lua fitu, lima fitu, whamanuia lea. Jana whanawao tia roa, ua te talaina nei lea waunanga e veni, mo whaatangwa i au ki lani New Zealand. Numero tasi John Coulter Drive, i le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatawhatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau vale o fula wiloa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. When you shake up, I'll bring you some more. Lua lua mai, washing mai. Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa, tasili mai batolua. Radio Samoa. So fa malu Yesu Kristo e te folo fatuai a popongo le tātou por kalame o le lui tau mo oe. Nei vai ngor tātou por kalame fia fai tau ina salamo e lima ar fai upo e lua. Salamo e lima lon fai upo e lua sifurma le lua mai tara fai salamo.
E tu ina tu ia Iova mea e te popole vale ai. O ia lava na te tausia oe. Na te le tu una e whaavavau. Le ami o tonu ia whaanga e tia. Amen. Cast your burden on the Lord and he will sustain you. Au tu o whamaro si mo tātou. Ia tu ui le tua. O whawhita auri le sonei. Ia. Tu ui le tua. O le ale ke le o whawhika auri. Ave le tua. Pēla i kiki fo i whawhika auri. Ave le tua. A ore aveanga o mea ki kele. Ai o mai me laiki. Wa pe ya o le pole le se me kele. Le ai. Pe kele pēla i kiki whawhika auri. A wange e vai mau lalo ye. Ai atu ui le tua mea o malama. Cast all your burdens on the Lord and he will sustain you. Wai vai manga i ole mea. Mai ave i le tua mea umatato te pole. O nā lo whangia leo o e mau. Whawhika auri kau leo ngali i le whangau, i le ngā ruenga, kau ka vale, so se whawhika auri lava. E mawhai e le ali i ona wheso soni mai ate oe. Ia, awa ke vai maua lalo mai vai mama, me va kunkungu lima i mea o lui kau o leo langalingi. Awa iai ere kaimi e lai lau vai. Tu ui le tua, o whawhita auri uma. Ono le soafo Yesu. Amen.
ai tu ai Ola avena ia Yesu Silver Valley Dala Creighton family le divang ola wuli male pese ua fai ngoina tu ia Yesu ia o tātou pupunga mawhinga ta. Mawha whita uli e pio le sa roina le sunga le whaiwhi au ia Pastor Rolani Mikaele Leontai le rifo i vang ola wuli. Ia o le tele au le teimi tātou whaiana tātou ie whaongalo lo tātou malosi malo tātou potu. Ia malo tātou wanga waa fo. Ia pita ian. E le te mia ngatai. Ai apa mai lona maleri. Whaawa. Pe a wha pe onana e tu ina tu iai. Ia o mawhatiang. Ia wa ele ase si kap ke sulu iai. E le tangata te sulu tu iai. E le iu atu lau pātua pe le itape ina lua telefoni. Ala le wa lewanga i loa e pai mala whai o wha fitauni. O si unga ponga ngā raka kou wha moe moe. I lo tātou lawa ia malosi ma lo tātou poto. Wa ole pena le tupu i nei vei singa. O lai ke ka moe aku ia la whai. E ta ua tu iai. O le mele le tupu ia oi. E mo o mia ia la na fsosoan. Ia. E le i ka i fure vat. Pe a wha pe o le fikunga ngā luakua. E le i ka i ngale valua so o umale le kopi kongu o i le ngākana. Ioi. Na lua ia le leio lo mafutanga malafai. Nga o nga masai o laufa. Sa o ala ia le lunga o Facebook. Iyo. O le mena le tup. Ia ai. Ia o nga ia. Porkala me pe o le tu inatu. Ia matantu wha longo. Manawa ia. Ia wai le na o. Se tasistanga tai o nga ia. Ia nga ma mo i tātou uma. A wai le ase se ku wha maunga. Ia se se tu ma peso na malo si o mai le fa vau lava ia ona ta fo i le on longo ia fa malo antu ia nina palavi e be fo i mua i malai ma elenga ma lele ulunga ono manu paneta ia be fo i pina come le ma futo mai le tanto programa le divang o leo ma no le o no sa ia malo fo i le tawanta Ua asa vale la. Ile mai te wantu fo ile le faf. Ia ua tātou te ia wha vevela i pe ina ile la. Wa i se me paolo te komane iai. Ia ma whaisi na au. I pu vai malu. Ora ke miangi o le vai fo ile le au ala au afo. Ala au kong. Ke lo le sai i au te whanto le mantu o fisa i nei manuka. Ia le vai foi le le o tai le vai na tonga le ka o le vai mango e po le ia le foi le ka ko vai fala e foi ka ko varu vi mai mo peanga mongi vi ngai mangu o ka manga ko inga a o li fa peni ai le vai foi le ave le susu o le aisa ia male kipi e merfa e kipi e mres kama sa o nga ko inga o li fa peni mana tua ele mantolo matua ia sola pone ana ka wa ku fuilele mau ka mimika ku ilaka la kokola ia pola ka fenta ia pola ka sprite fo kama wi fangio ak ia sola jam nga wa ku lo makua ka kana pusa isa mai fon mo le afa pai lo fuile ele pai lo na po ale sa ia po masi mai sola mo le afa pai pe se pusa masifo pusa masi sa o voile le plastic nga au mai ar ka manga i fa maro ko foko sol pe umara nga fa sukar kam le sumani o le fai pula ia malesi pula ia male pepa susu le enka ia pol teventeo o le nga kusi mai o le fan o no sko inga voile ai kongine masinga fo ia o nga kako ia rola ia ia vai le bang ya fe o ngai ki fika ma fa se vai so mari ka ma ko wa nga o la wo ri marupio yoe ai au fala au ri sene au tele ma to mai tal tasi tala I vai fa
malo fonga mo la sa e fa tala fa tu tapo inga le tunu le fo ia oli fa fonga mai ai tala mo la tapo inga mo tala tumu li mai leo sa mo ni sila mo fia tiri fa le nga luenga tai fo songi fa la fa saina ola tu tala sa or par mi o fiti le fa ilo ingo tunga te sai tu fo volenga fa fiti lu la fe sila vol su fitu sai te ia talonga mana na ola ka pi Australia sai ni Joe Schmidt le fa pongo la tu fenga ai amtaina stupa la kapi Pasifika le masina fo fa fonga mai fa lo telino ni tala wole liu mai nei leo sa mo yo la tu sui fa fenga ia po leo le New Zealand nei mo fa le ya tilito mo fa ngor fa malo sti o tu la fono mo po e vai no fa tu plo io mata o por fa na atu fa la fa saina ile tunu ile sulu lo va so nei sa fa sala ve ia po lenga leo sa mo ile ste pulu kilo kala mo fa la fa saina le aisa le tu sa mo le luot si ma le 5 miliona tala e mo mai ai pa fa to wina mangala o fa matalina o se vai ngapido silia tu le neo fala o fa saina o tongo fai fa na tu sa mo e be ona libu tia el sa mo observa to tolu tanga to sa saia e au pia mus tama fai business e fit fu to sanga mto fingalo to lua e tu sam so tanga mo le to fainga o lo fa o la mo fai su nga pulenga pe o le pusa o lo o le pau to fa saina por container ta fo atu mo sa mo la via e po le o ina tu se set no ta fari air kom sino lo sa mo au longo i tino Filippo le radio sa mo let's go por fa tino ngo sa linga le sa so so ni e ba ngo te pau e fa nga ina so songi nai fo ala fa sta ina le K9 unit mo nga lu e mana mi le ni so tai fa mai ni sile nei e fa so ni ai ila to i si va ngo so nga dai fa ali ai e lu e tai fa o songi na fo ala fa sta ina sa mo le e ye le va ngo le ma le si ile official duty o le lava le po e vai ai fa fita o le fala fa staina e o ina tu fa na ile tu no pe atu tino le ile telo o wala me foi na fa o twai fa dia o pau o tele la o ina tu po tu fa staina mo to le pastika ma o se atu ngalunga le ile tu langi talo ngoi le suso upo le join sila le join sila pastika fa pe ono se vai ngol por kala me o tai fa songi le pastika wa awa ye le ngolongo ina le o sa mo i fa tinga ma le se polai o tai fa e pe ona foi e tu sanga wa pui David Seymour ia na me ai sa o tu tala wa pui David Seymour ia me ai o mo honga e pe ona fa tu sai inisho to mai tia onga i me ai pa ngota o a sia le ministalo lango o a onga i sa ngo maulunga e kilani e tiro ai nga solonga wo yele de por kala me ai mo to mai ai e to fa tu langa inai ai e fa to ese ai ile tuai ona tiliva ino me ai se vai ngo onga ta api ai te mai tiri fia ai o le toi suir fati no ngole por kalame ta tu ma ia ilalo le tau me ai le na le tolu tala i le pu me ai tasi le puse pepa o fa sao ina ile sidia ma le tolu se lau miliona tala i le tau sanga e o nole ma se mana to se api ai lea o le tūlanga le leo me ai mo ai le ola malolo ino te mai kia onga ai o niso te mai kia o le kolisia le o Tahuhu College ala tu famtalina ai e fōninga mai o ni me ai pango ta ai le fia ai o fai ai o se palasi le ilalo ma ile leo me ai sa ia le tau sanga te luai ilalo le por kalame tuai ta wai e fōringa mai o se pasta ina ia ano manfasti e pepiloi makaloks paulena le ai se masima o lo malama ai si mo nei fai tonga pitai sa ia alfia le talo noina le temo le felo inga malau tistala le malai o le aonga ai fai ai au mai lo me ai tu salava pe e te ia i fale aina kukavave fale aina mataina ai pole ai ngofoi e ia lava le se sengola ngona e winga ileleo me ai le sia onga le mamao e te marikolita o Tahu o le onga falo no lua o Tahu o le tama tai ulua onga Tania Brook tai falia e talu asu so o kuai lavong kiri vai ngaku ia me ai alana onga ai se tori pote le mamao tu nei o failo ai e toefta ia fo yo le por clam se si tala le manu ile sto o le suso u por compagnia le compass ia le por clam fo le malo mo ngo stio me ai tamaiti o ia falia sa tolo ia sa uningo me ai tamaiti a onga le tai ne ono api tauli i onga umu o suyo tenga Latina America ni silo fate ia to ia afila ngona ona manaki sa falia le parliament le vasone ni fai pule maulungo le vai nga fa o fa New Zealand first ile temi o fela fora po inga le solua sa ai Shane Jones e toi fa po tinga te Mexico ilo la tu no anga ile si tu o sa pinga ona longo ai leva va zamana e Winston Peters e fai pule le Greens Lawrence Sunan o Francisco Hernandez
e whaai loa se alo se ngalofa a ono no poi New Zealand e le so lo muri ai Peters ma Jones ma yala la fonga sa pa ia ini asa mun muriane ai betai ina ua mai ona la nga tunga lunga le official ambassador Mexico ta to e whaalia i lo e Peters o ne manatu whaalia na whaao na mawhai ona tau na whaai loa e se isio o wala ta whaalia ai o whai pule o le Greens Ricardo Menendez match o le toe suia le manatu o Peters ina ua mai ona a waile mampasta o whaai lo aile le whai o tutu o le pare mia Christopher Luxon e te ai whaopunga whaai longa tangata e malanga mai atu le whafo mai ana lava Mingstar mai e whaari ai ua whewhewhe i rau whai poro kiki ale malo ile mea moni a wale tō tēra tangata e malanga mai atu le whafo wa ngā nurue whaata sinema tangata Māori mo le pui pui o le whea ngai ngō le waitangi ma lui tau i whainga wha poro kiki o whewhawai inga o lo lato tuwai o kula mo Guillermo Ramirez le presidente o le vai New Zealand o le sootanga Mexico de Kelope o i whaalia o ne manatu sale te te ona whaia le te moa mai e tā uai e whaalongoina le se whailonga lanu to e whailonga tangata mai e tunu e whafo. Wa wholo nei le pāremi o whiti si veni rampoka o le e whailoina i e ngō tangata sai tu o whauvalenga whailonga lanu e lua. Le sai e taita ia li tisama le whāte pukto sanga turuai i le komisi fau o whiripilia nei a le mea moni mo le toi whaalelenga e po le Truth and Reconciliation Commission. Ta whamaoni ai le malo whiti i le whiripilia o sui o le komisi torima e amata ngā lulua i ngā se senga o le mea moni ma le whaalelenga. Ma se whamoe moe o le a mau i se mapusanga ma se whafomo i la tōs na whaolatia mai i nei whauvalenga. I le whaatala tananoanga ma le FijiLive.com ta i o e rambuka o le atura i lumo o le komisi ma le lotu marie. Mai fōringa mai o ia le uroi tangata o le atura. I le whata o tonga lea o le whaavai o le ngā se senga le komisi. A ina o toe turia pe ai sa o ia mo mi ana komisi failo ina le mea moni e winga i tena inga whaaporo kiki sa ia amataina. A sa tali le parmi e whaatali. E na te le tu ina atu le tali i le Fiji Live. E talonga o mara o le lakapi Australia le staini le whaia o ngana Wallabies Joe Schmidt i le whaapopongo le lato kona galate. Ai le amataina le tamara sanga super lakapi pastika le su whao February pena whaari ai lo Vasili Phil War. Schmidt o New Zealand o whakoni kalate le rakapi Australia, te ia mai ana malanga ta amilo ane le o rakapi le Liona Britannia ia kuso, e petai. I le mai ai o le vai o ni whailo ilo le lei mo le Wallabies le tausanga mo mua i lalo le te inga refa ia o ngani Sila. O ia le wha mua mua le rakapi Australia loka ino ia, te ia o lia le tamari sanga ripo le rank. Le luafe ma le lupo fitu le fa ia ele Australia. Ta whari ai woa, e umi atu le teimi o le ngā stenga na ilo le lato unau ta inga e tama winners ia Smith. I le teimi o le Kirismasi. Ai o lo ngā lulua i tala noanga mai e pēna sai whaari ai, i leo whaili poti sini, i le astona nafi. O le komisa suenga sa whawaina, suenga le tūlanga sa sti o mi ai le whano le olo le tawa pusu piti, Ubaid Haida. O latu whaalia, o na amori mau o la latu ngā lua i le suenga. Sa longo ai e te uai ni kolo i le Tony Sila Pasifika, i le vasonei, e whapea, o tua inga e whapea o Haida, ta safa mai le apianga o na whai ai le whaiara na pusu anga i Nandi au ki topo le tūsanga o mawai. O ni whaamtalanga tua lea mo i la tōri te minei. O na ele eise isi o ki tōta iatu, moni mau tū. O wai ni kolo malana vaianga sua sa la tō kolo siasi li poti mo ni minister o Ta'alonga, Jesse Saukuru, i le asonga fua. O ia whaari ai, i la tō te le whaalango lango i ni whaamtalanga mai toa, mai pautua inga i la tō te suasuaina. O whaamtalanga mai i la tō e loa ina le mata up, e pautua ina i la tō. E iai ni li poti rungo o wala whaasalarunga lau tele o whaatoa inai, li poti o whaamtalanga o tua inga, i se tau tinonga le ta mafusu o maliu, ma whaamatu uina re whare mai e Liverpool Hospital Sydney, ia November o roafe malero tolu. Ta tau mwhailele i tori sila pastika e visota i atu re whare mai e Liverpool Hospital, e whaamanino le li poti o whea ngiai solo, i lunga o wala sota inga lau tele. A sa whautua ina le mwhaano whaelo ina re whare mai ni whaamtalanga o ngase ngase teiko tasi. Ai li poti sa tua iai sa tau tino heide la amtango November luaf maru tolu. Ia se afianga o na whai ai, e iai leo ngā o ti ngā o na ulu ina ua maia ni ana spanga. Laka mai nei sa tari poi tau wailu pesori ai lauri Joseph Packer is te atau le taba pesela ulo i mustika o le rap. Drake, i sa na telefoni mai ia at Israel at Tanya o ni sila. Au sauni atu e fusu li tamini sanga o fusu anga pe filoi po le MMA, i tu tonu pa wai le UFC lua fitu wano, mo le pui o lan champini lo langi i le vai teiming.
sa longo ye Drake ya Tania wa fata o toina na peti miliona tala manu malo se peti sa ulu ai sala la wai le rai ma le peti tele sa tele tuina se mama for ma po ya Tania e manu malo ai o le tamri sanga UFC lu fono sa fusto e Tania o le pui piolan champino langi na upanga o ngar tonu ya Turret ka Canonia te fuso anga sa tali nga uma ye tanga te 5 pilengo fe loi o le tusia inga ba Drake ma Tania a tele se ta ina a telia fia Tania le lango ma ile tama peste milionea e bitai kai e fai lo ai foi le fa o popo o le mama por ma popo ya te o le ungo le fuso anga sa to e manu malo e Tania ma to e no foi lan champini o paka e ma fana tele le fainga wo ma Tania ele tama nei sa to e tawana ile ata ma ye tari ai ste ata fa poringo ste apis e mumu e fai lo ai no fa play o le temi e ulava na tele fa lo tele ina le wingo nan to e tari ile ata a tatali o le Natalia to e mana tua te tununga Tania sa ia ila na fusuanga ma le tele o le sao le Petty Drake o paka o sa ngia te fitawi ma Daniel Dupois la tu lua o le masina fo i Saudi Arabia o le champino lo langi le pangamafa le IPF o le ume Dupois o na paka e fa lua na ve ma champino lo langi le pangamafa e le champino le WBO le sa manu malo mo ai ai le mamulu ya Anthony Joshua tala na le yato ya e fe alo loa i toma soy foi ya All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, Kasilima Ivokoro Amo.
le wa se an tula vai le wan ti yas fulu no midu tu te nei le tu lai tasi fa te an tula sunga ya se ulu la le fi mo anta tu tala e vai fa no pe e fa funga ti e le ngata sa mo man tala ita longa to e dan tu le tu lai lua e mo te nei ya telefon le ya nei ya tu inga so ve vela ya pe man tengo fi fo isulu ave le la Male sa i lilo statu tavale tu tumala unanga le Enterprise Motor Group I Manukau I dai le lima fi tolo Great South Road I Manukau pa tasi mele sunga ya okuso fi le le ya oli malo nga no okuso ya malo ko le kawa tawa tai lau laina ya malo ko ile tu ino se tato wa tunu ya mataro fa fo wi se tato wa tunu o pai ona o mai fo ya ta fa sa la wal vei tu la ole so ia io le fu ta to pelo ai mono ia ilona lo fo malona lei la o ta to mo ia fa ilo fu to the price in manka malo se fu malo le fa malo le tawan tai ia o le one time to yele fa ngol le fo ia so sulu man to fi mai ia ave o lao I tato te loa ia le ufanga luina tato ele ana me umolo tato ai o la so firanga lo mole fa fonganga Samoa kuso langa yantul fa ngol diva yaso ia aso le tato to ato mo mai fo ile si o le masina ia e mol mata le amata fo le tausang ia ai o le fa umal masina ia pe o tu la fo le tauseos pe o ile aso ta o fata o ta vale o la pe ie ta mo faiale company ia telen na se o le ina ia close le na masina o la so o le so o man ne so la mea ia o la so le ta o tu la mo le ta sa I ngol sa e mo wai nai o mo fa to fa ile tu la mo le right on the spot that so mai matala mai fo ia why ale le tausa ia sa ia pe o tawa na ole o le ia so I tu la ko le sai no sa mo ai Yo e sa le la vol tu la pe le ia sa ranga le fo vai ngol o lia puso e va pe firma to ia fa le tonu le ngo fo le tong ia ta la fu pe con I ka I ko ma singa makko ia o ia ka ma tu finance le tu la le vai ona mo la to ia lo ia na fa le to fu le I tu la no la to profile ia lo ia financial vai ona keita mo baenga ia wa se umalawa ia tu la o lo ia profile fo le tamato tanto tasi ia fu ala wa ile mai lo fa mai ia tu la mo finance ia lo fo la to le baenga tu ia lo application tu la fa ina ia mo fai ona mo wale se sa mo dai Nelly ava firma to ye nei Wellington ne Sony class tete in meka ia ele se tu la le fa pole nai pe tau sa mo mau nei wa o mau tu le tato website fole le o le enterprisecars.co.nz ia o tato website nga fai so se timing ai ona fo ia ona tanga ia te amo fu se no ia ai o ia fo lo le link a tapota pare una lava ia mo fai ona fai la finance sulla fa pena ia ona mo fai ona mato pa o mai la tu nei le office pe fa pe ia fa pe lo tu la mai wa ia o na hula fai ona au titilo lo office tu la hula le ina tongi pasese o la arrangement se tonu le tulanga o le mana onga fo I o le customer ia ona fuaila ia o tulanga fape le le tulanga fo le lo le selection e tava le mo stava le pile ai ia pe o tulanga na o lo ia la wa ia macho le disfoie lo pe ona keita wa e tulanga na le selection ia o me ia le tulanga le mo tulanga pe malinkaien fai no fai tu la vole personal loan tu la fai me fai ona mo sta vale mo la to na de yen la sen nisi vainga umolo e fi sa no ye le fa me tu me el tan telefoni ma le tan tu antu si kus ia ko fa wa pel ta to campaign le ia porta tu promotion le de no fai mai tu la mo te le pasfia
ia lo whao pe e tūlanga nā lo lo au titilo fo le pulenga ia tūlanga fo le lo nā ia la vai tilo nai tātua ai ia nai se le ni kule so soani fo tāpenanga o fuanga e mai se nei whāna o toi fo ia o ia mai fo nisi o fuanga nei aina ia peo lala na o lo tu bawa pe ia tūlanga le o tātou cash bonus ia tūlanga lo whaitaria apa pe mna mia ia apa pe fo le mna mia e whai ona fo ia discount le tango tāwale ia e fo lawa le mana onga ia o lo tele tātou tāwale o lo amata mai le ono afe a ngai ni mai le pas fulu man tupu afe o lo no winga so se tu ainga tāwale lawa lo whaina mo tātou lo toa mo la tau fo i o lo tau sa ili ia mo tāwale mua fo ia nisel whanau ia o lo tele tātou tāwale la aiti mo hatchbacks ma tulang fo ia e whaia na second pensini ia mai se o nei tāwale ia o hybrid ma tulang whapena ia o lo moa tātou tāwale e tulang i bag ma tātou pihia ia o lo tele tātou tāwale e whai mai eilau kilikiling ia o tātou website na pe an whai o moato le enterprisecast.co.nz ia o tātou telefoni le o Barcelau ono tasiono whātasivalu o Barcelau ono tasiono whātasivalu ia polo sumai fo i le 5 ono fitu anga i le 5 fitu tolu i May Quays Half Road i Manukau ia whai ono sotai mai pe i mai fo i ia o le suma le ripule ia Terry Cohn ia o te mai a tau o papo ia polo me fo ia patau ba au kuso kere lei ia ta whapea o lo tau sa ili se sa i le mei tū lao le o le aso ia me te fo i kai one day maasila ia whaatai lava o mua mo le mātou a wanoa ia fo ia o whanga ia la sanga fo i o le tautua i le so tātou atunu ia le whaafonga o se tātou atunu ia lo whangia le tua le whaasau ni atu mo le weekend ia lo whangia le tua so se vaenga ia ai tai mo le mātou a wanoa ma via po whanga me aso aso e poini Sei fua ma ia manuia o le sunga ia akuso fia lei o le tautomala o nangana le Enterprise Bodo Group i Manukau 5 Great South Road i nā i Manukau lava walau i le ovalu se lau ono tasiono wha tasivalu ovalu se lau ono tasiono wha tasivalu mo nisi wha mātalanga Tasilima i watolu a mo Radio Samoa Lawa lus fulu whamiru te wata ene ia le tulai tasi ia mai ale wha whiwhianga le di mai a DJ 651 ma Spawn Breezy Sound Baila sunga i le whiwhi au ia Pastor la whai le kopa o le Assembly of God i lano le motele sa la whai ma le tātou polokalame ma sanyo le arento le ola o mai oele ni vang o le awoli wa into e alu te whainga haluenga e pole da fuyo e whapepe na into e lava le tāwalele ofisa tāwalele company mautua toi mau whangu pa ungai awe ukoela uka awalele le kōwhani alo
whaiolo sa ili se a onga a mata molo walo. Aua loe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele ona la lai au kilani i saute. E toa tele whaia o ngā ngawaa o le a o ina le whānau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu i tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea aia le whānau, free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whaafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. O le R-Dash Travel, o le company numera tasi le taungo fio pasese mo whemalanga inga i Samoa, whapea le malanga mai i Samoa i New Zealand ei. A whea de loa i le ofisa o le R-Dash Travel, tasi valu lima Great South Road i Marurua. Pe vili mai i le telefoni i tolu iwa lua o wha o o. Tolu iwa lua o wha o o mo le R-Dash Travel. O mo mia sau lo i e fsoswani le whaatawina mai po le whaataw e se ino lo mauta. Ai ale tapena ino la wili. Po le vai tamai no whanau mai Samoa. E whapito fo ile au nanga i mata upu tau immigration. Wala au loa Hearts and Stowers law, matai mai ono Grace Stowers. Ile o lua fitu, lua tasivalu lua tolu. O lua fitu, lua tasivalu lua tolu. Ua silia ma le loas fulu lima tau sanga o lana tau tua. Hearts and Stowers law, e au na mo oe Samoa. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Au te whawhiloa i tātua tunu i le amatanga o le yaso i le lofo o le tua. Ma le tātua polkalame masani fo le nei o le areto le ola ia a o tau amatamata le nei tau sanga i le anga le lei o le tua. O le a kope tonu le whai upe se fulu e whapea e luai mai i le ngutu e tasi le vivii ma le fetu. O usoe e le tusa o na whai e whapea o na mea ma le whai upe se fulu tasi whapea o le puna foi e puna mai ai e ai le ngutu e tasi le vai sua malie ma le vai o ona. A le upu mo o le aso le nei tā ua te le ia mo tātou whapea. Ia whai masiaki lau whaiva. Se tu lau whai masiaki lau whaiva. O e lau whaiva e a le whai mai kaunga siaki e unga e ke le iloa ngai ke a whainga. O le mele lau whaiva. E alu te vai fo mai fo lea po le anu kwa inga mai ke alu fo mai. O e lone me mua lawa o e siaki al fo mai. E le siaki alo mai e whai mai fo mai. Ia kumai fo lau whaiva. Ia na tu lore ma le menga le foi le fua ile vevela kusa o le lau whaiva e nga ke kauinga mai le condition o lo iai lo tino le mele wa kupu lo kingo so ai la se akata u tele I fe metala tu spaia o le lau whaiva e lai kiki ai pawa kele awa ua fatu sainga le lau whaiva o se kama I mea I kiki o whakau waa il tino ai ke le longa pawa e malosi longa pawa le fatu sainga fa mai fatu sai le fa ngutu so fangua po le malosi fangua mal fangua fa ke va ku ma a ke ai lo ma failo na fa ngutu e control al fa nguku le me a e le ko pule so fangua pule fa ngutu ya le si me fa mai o le va te le a ke va rally for sami medic ke le foile a alu lungo le va ke va ai le me le controlling le ave solo le va ale Sinka mai ave o vai fele ave le Samoa le tatou ingai. Sinka mai ave pokiki a pe ngal kasili me u ga kam fai fa pe. Ale ngai va akele ya le ngate le ya fatu sa fo ile afi. O le ang ya fi kele pe o afi ke va e ku ki vi ku. Ai su e fa me mafu anga. A makama singa kama ia fi kikia o fa penala le maka kia ma le pawa kele o le lau faiva. E la titi e ka fa Samoa. E la titi ai maingi
po le alo ka ngaka mo lunga I fea lo pau I fea mangi kofinga I fea a ele ma fainga control lo faiva e ke mau luma ya ma fa luma inga o le tele time onga o le lo faiva pe a pule le lo faiva ia ke oi fa pe nga foi la e malesi me fa mai a le me siri onga ka ukia o le lo faiva e fainga ta onga pule e stangata e fainga ta onga fa alaka inga winga e fainga kanga ka ngwe control pe ka fa mun mole lo faiva fa mun mole ngi yaso onga sa mai lo faiva fainga kel foi mai kala le apostolo e fainga fie tangata uma e fainga fie onga fa alata ina mangu fe ai uma le lo langi mangu ka mangu fe le mangu sami a pola alfe ai le mangu e ia tangata fa pitoa a ka ngofia o e ma fainga control la ko wa mio al kamala lo faiva sia keling kangaka e mafai onga control ba mai lungo Facebook le ngai kai o ka se maka kia me o ia mai le lo faiva o tangata al melam ka kia o isi tangata lot tangata ke visiano tangata launga kangaka ke va ia ku e vivi ile tu o upu manga ia vi ia ile tu elisias ai ke fa longo elisias sole o kangaka le lenga afai mai le launga banga e kaukala mai me vi ingo le tu elisias ai ke fa longo sole por kangaka le uko e mai foi upule anga ilo nangut fai mai la kala ku spaia ele fe kaui vai fe sidi nga fe mai ele o se nguku e sa wo se fe ku elisias ai sa wo le vi ingo le tu elisias mai no ele fa penga fa mai o uso pele ele tusa o nga fai fa pele me e kai pele upu ka malo fa ngale fe mai ele fe kaui se kangaka kaukala upule anga nei e kaukala upu e vi ia ile tua ila lo ifolo ia ifo ile le si fa tusa fa mai o le puna fo e puna mai ai e le ngutu e tasi le vai mangalo po le vai sua malie ma le vai o onga kai mekasi o le tari ele ai ele mafai onga punga mai le punga kasi ni vai se lua ka wanga kasi le vai punga mai ai o le vai sua malie e vi ia ile tu so le kila mo le sungi fa fela nga ka o firma control lo fai ke lo control ngo fia pe ai la fionga le tua o le tele o le vi inga o le tua ilo mutu a kele le vi inga o le tua ilo mutu fa masangi tautala vi inga o le tua tautala me vi ia ile tua ke lo me kupu e o inga le ko masangi o nga kafe mai ni me le anga ilo lo fai so le upula mo o ile aso le nei fa ai tete I lo faiva fai masiaki lo faiva a fai e lo wa keling tanga te wa mangu ngu ai lo faiva lo na winga e le se lo faiva le lo faiva le lo faiva a vi ingo sa kangi ngai tu wai le tua a wa ma to le neias o ma to lo faiva nga e fai ai titi ma fa tau ai le lo faiva nga fai e vi e tua e te oi ma tia e ai tangata ai le ole au mai ai o mea e ma sei ai tangata whawhitai Yesu amen. Tell
mali o le Habalite Express i le dei vaingo le aoli fa mai soia le faitala io tanto le sunga i le fai pasta la fai le copa mo le tanto proclami le soia la te le vai so anto le dei le arento leola ia walo tanto wala fa le nganga io e le fa penana o le tatalo ia e tu fa si me e lo le tatalo mangalue ma fatino io e le fa benno tatalo le ie si fa mole fi mo se le ni le manto fa lo lave ia ona e moe ia la ira io e le ise ATM i lano no moenga e le ise ATM i lano no anu e ke kua i runga o ia lo e fai lau tō maanga e te anu te sa ili ia ona maua mai aile e musu ia tātou ia ona fai ale tātou le fai unga tau ona fai i so se mea lava tātou te whaatonga antua i leli e vai nisi o te ia e ke whiu e ke kano e le mau mea se tā oda e le o le teimi le nā e te tau ion tātou mau le nāme aua kako ke vave e ke ua vave kako orkoi o le uto e sifulu vanu ma lafa meri uto tala o le itu la e lua ia tafole lua o nātou e mrantu le untala i vai whanua e pero e whaafonga atu iai le itu la e tasi mai a se iuli umalau leifi A whai alo sa ili se a onga a mata molo walu. Au alo e te toi popole o le Galaxy Childcare e tele ona la lai au kilani i saute. E toa tele whai a o ngā ngawaa o le a o ina le whānau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walu. Tolus fulu i tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea ai le whānau, free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whaafso tai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Whai mea alofa i a inga maua i Samoa, e ala i whaatawina o se hotel tā alofa voucher. E mawhai ona whaonga ina mo aso tā ua whailonga ina. E pei o aso whanau, whai poiponga, pe whai malolonga mo tā whawhawa i whaiungo vai aso. Whaatau e oi New Zealand nei, ai piki e lau a inga i Samoa. Tanga i ane i le pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe vala au i le o lua tasi, o valu tolu tolu, lua lua tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua tolu. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tongi ta i vai aso, lua vai aso. Pe ta i masina, o le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars, mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, anga i le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa, i le o lua tasi wha, fitu lua selau, po le o lua o, wha lima, tasi lima tasi. Radio Samoa. Taslima iwatolu amo. O le wā o mai le teimi o tātou whaalinga ma whaasilsilanga fō le rivaingo la wole pio na una mai lea e nisi o whaala po tuputonga whapefo i a mafutanga a inga ma nisi o e kālesia. O le tātou whaasilsilanga pe ona mō mai le rifo i a wole mātango fie o le aso Freile. O le tusi o le wawhilifili ma le tusi o le songa a wane i misia. A wane ngalo sau lo minga o le tusi o le songa. Fatasi ma le lo minga o le wawhilifili e mawai whaalopinga o Samoa i Sisifo tutuila mamarua o nisi o talatu o Samoa. O le ngā upu o le matafa i o le matai le whainga o whaalawalawe pi o whai puiponga ma liu o le o siusingo a inga whesila whainga o paolo o si i whaaloalo whaalanginga i kālesia ma le tele o le ngangana o whaaloalonga. E fitu se fulu tala le tau, na o le official of le Radio Samoa i le tolu ono Hobo Avenue Manukau e maua tuwai sau tusi. Morisi whamtalanga wala umai e ale tātou ofisa i teimi whainga aluenga i le lua ono lua, tasi lima i watolu, lua ono lua, tasi lima i watolu, pētaka iane i le shopradio.samoa.co.nz. Ona whaima iei leo sau oka tu salava, ia pe te alala i whafo antu o au kilani rei e mawhai lava ona ki liva antu lau tusi. Ia awa lava i ale whaamreina o lau whaitau. Ia e mo tātou ia wa avatu fo i tusi whaapefua i lunga o whanta. Ia toi o mei avatu nisi tusi e wha atili eina pefua. Ia tātou po tu manolo.
Faasilasilanga mo le afioanga o moataa. O le antautou ia le fiso mauna lau iau pa ia sausaunga tā Samoa. O le nei faasilasilanga e faasilo tonu i le mafutanga alo ma tamawhana wa motaa i au kilani nei. Whapeni o mātou paola mawululunga, mātou te maluai so se tafa o le kelope, tulau lava. O la whatunuina le tātou funtanga i le aso mua o Februari, le stonda i a tai au, i le tulai se fulurua i le awoli, i le PIPC i papa toi toi. E vala au wha aloalo o toi fo ia i lātou umasata alo le neikala pulaka pia mo ta i sa moma au kilani o lo alalamba papa au i New Zealand nei. I na ia tātou au wai i le nei whono tanga au wale wha moe o le tātou ka lapulaka pi sa moa. E tā watelelo au mai e wha ali so whina ngalo. Tāla soifua i le lofa malanga leo le tua, ta ia jielo tau soifua i le aso mana tua mai lau le si tala wha mole. Morisi whaamtalanga whaoso ta i wha tāturu mera nei o le olua tasi, lua ono tolu tasi fitu valu, tasi lima fitu. Olua tasi, lua ono tolu, tasi fitu valu, tasi lima fitu. Pole olua fitu, tolu tasi fitu valu, tasi lima fitu. Olua fitu, tolu tasi fitu valu, tasi lima fitu. O le no fuanga e whaia ia le tātou funtanga lea o le PIPC papatoitoe valu se fulu pa valu lua Wiley Road whaaptaiolo sinia e le laulau ale mafutanga whaaptai. Whaasisilanga mo le ainga sa lua whau. Mātou te whaatolo wantu i lau whaafonga anga sa moa, tulau na lava. Ai whaasin tonu le rei whaasisilanga i alo masuli o le ainga sa lua whau i le pitonu o tā fito i māngiangi. Ai moise paulo mga whae manua ilo mātou ainga o loa fio mapapa au i au kilani New Zealand. O la whaia le tātou filo inga i le asto na i a tae au aso mua Februari i le tulai 5 i le afiafi. I le mauto le teitei fono le fionga ia pai e tea whaifua la whaele tuatusi o le se fulu wha Pesalo Place i o Tara. Wha mole maratua maila u la fonga e whaia i le loto mali e wha mole. Anga le leila tua avantulo o tau soifua malamata ola i le aso ua ato whaina. Morisi wha mtalanga wha so te mai i le olua tasi o valu o ono tasi fitu valu. O lua tasi o valu o ono tasi fitu valu wha amtaiolo senia ele taitei fono male laulau. Malaysia tātou whaalinga leo tono mai i le ofisa o le Radio Samoa i le rivaingo le awoli polokalame le awoli mafonga mua. Tamalasanga kilikiti ala te wila lua afe lua lima. Kilikiti Samoa le na o se taalonga ai ua avea lea ma awala e wha mausali ai le nofo whealo whani o tupulanga Samoa i au kilani nei. O le ala fo i lea o le tauma whaipea o le whaatama le sunga i le whaawengainga ia e perone futi le teitei fono ia sa usola ta whianga ma le komiti o le APCA e tu whaatisia nei ta amlusanga i tausanga te tasi a wale nofo whealo whani o tupulanga Samoa mai so se mafutanga nuu whaapea e ka le CSS ai maisena i wō mai to e lau ua awai mai le nei tausanga e wala wantu i mafutanga ma au kirikiti uma ua mai ona whaulu mai ma e fia awai foi i le ta amlusanga le te wila lua fe lua lima. O le awhia leisi a tātou funtanga masani i le nofuanga masani o le Nati o Tara i le asolulu o le vai asfoa aso 5 o Februari i le afo leono i le afiafi o le afiafo i leo le awha ilo aitu la fono uma e whaonga ma whaangata iloa ia ma au uma e fia awai i le nei lava ta amilusanga whaamolmole ma na tua maila le Stella e morisi whaapsili whaapsotai ia Lilia Nancy Palelei i le olua tasi o lua tolu o i vatasi whawhaiva. O lua tasi o lua tolu o i vatasi whawhaiva. E po o vui pe telo stars i le olua fitu tolu valu tolu ono whalua. Olua fitu tolu valu tolu ono whalua. Whaaptaiolo senia e le whianga ia sola sauta whianga o le teitei fono o le Auckland Pacific Kilikiti Association.
Male tātou whaalinga muli leo tanu mai le official radio Samoa mo le ni fo ia wauli. O le suafa Marina i le afioango sale la valu le motele i sala fai. Tulona ia upa ia sa utua fafafa Samoa o upa ia le popo ma upa le solo o upa ia mai le vavau o i le wha vavau no nuan tu lava whaatini o tausala. A o le nei whaalinga i le whaaloalo lava ma le nganga maawalalo e whaasino tonu lava mo i la tau o lo nofo ma se langona pe o lo mautinoa pe taumataina taumataina fo i le whina e iai sona pi tanga ma sona so tanga i le suafa Marina i le awhioanga o sala valu i le motele i sala fai. E le o iai wha maunga mai Peretania a fai e le o iai wha maunga mai Peretania i le suafa ia le na. O le awhai ala tātou mautanga i le astona ia so lusfulu o Februari lua whelua lima i le whalesama mona i le whawha ono Great South Road i Papa Toi Toi. A fio mai e sa ili lau ngafa ma lau whaasinomanga. Tālo sia i a tātou whilo iai i le alofa o le tua. Whaamole mana tua mai sa light plate mo le tātou i puti. Morisi whaamtalanga whaamole whaasotai i a le numero le telefoni i le olu atasi lua tolu lima valu ono wha. Olu atasi lua tolu lima valu ono wha whaamtai o lo senia le fionga ia tu yoti muli angtele Marina ia le tātou wha linga tā ua le nā. O nisi nā o wha silanga leu tonu mai le ofisa o le radio Samoa le rifo i vaenga o le awoli o le aso whareile nei aso muli o le nei masina o Januari lua afe lua fia. Lua afe lua lima. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Radio Samoa Tasilima Ivatolu Te alofa Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Victor Malava Minuto lo join tale o le July lua tale lua. Sound wing se yuli ma tātou telefon i le ngangana Samoa. It's a new day, it's a
Savalege mena veve. Noise. Alo fonga mo la sai fa tala fa tu tapo inga le tunu le le fo ia woli fa fonga mai ai tala mo la tapo inga mo tele tumu li mai le sa mo ni sila mo fia tiri fa le nga luenga tai fo songi fa la fa staina
Ole atu tala saur par mi o fiti le failo ingo tunga te sai tu fo volenga fa fiti lua la fe sala vol so fitu. Sai te ia. Talonga mana na ole ka pi Australia sai ni Joe Schmidt le fa po pongo la tu fenga ai amtaina. Stupa la ka pi pastika le masina. Fo fa fo mai al fa lo telino ni tala. Ole liu mai nei le sa mo yo la tu sui fa fenga ia po le New Zealand nei. Mo le fa le ya tilito mo fainga le fa malo sti ore tu la fono mo le po e vai no le fa tu plo io mata upu le fa na atu fa la fa saina ile tunu ile sulu le va so nei sa fa salave ia e pulenga le sa mo ile ste pulu kilo kala mo fa la fa saina le aisa le tu sa mo le luot si ma le 5 milione tala e mo mai ai pa fa to wina mangala o fa matalina yo se vai nga pido silia tu le neo fa la fa saina o tomo fa na atu sa mo e be ona lipu tia le sa mo observa to tolu tanga to sa ia au pia must ma fai business e fit to sanga mtona finga lo to lua e tu sam so tanga mare to fainga o lo fa o la mon fai su enga pulenga pe o le pusa o lo o le pau te fa sai ne por container ta fo atu mo sa mo la via e po le o ina tu se set no ta fa di air come sino lo sa mo au longo e kino Filippo le radio sa mo le sto o le fa tino mo sa linga le sa so so ni e ba ngo te pau e fa nga ina so songi nai fo ala o fa sai na le K9 unit ma ua ngalulu ai le mana mia leo ni so tai fau mai ni sile nei e fe so ni ai ila to isi vai ngo su swenga tai fa ali ai e lua i tai fau e songina po ala o pasai nei sa mo les e ye le vai ngo leo malesi ila official duty o le lava le po e vai ai fa pita o le po ala o pasai na e a winatu fa na nai le no pe atu kilo le ile telo o wala me foi na fa wi twai fa ali o pau o tele la wina to potu fasai na mo dole pastika ma o se atu ngalunga le ile tulangi talo ngoia le suiso upo le join sila le join sila pastika ka pea ono se vai ngol por kala me o tai fau songi le pastika wa awa ia le ngolongo ina le sa mo i fa tinga ma le se polai o tai fau e pe ona foi e to sana wa pui David Seymour ia na me ai sa o tu tala wa pui David Seymour ia me ai o mo honga e pe ona fa tu sai iniso to mai tia onga I me ai pa ngota o a sia le ministalo lango o a onga i sa ngo maulunga e o kilani e tiro ai nga solonga o yele de por kala me ai mo tamai ai e to fa tu langa inai ai fa tu e se ai ile tuai on te liva ino me ai se vai ngo onga sa api ai te mai tire fia ai o le to suir fa ti no ngole por kala me sa tu mai ai lalo le tau me ai le na le tolu tala ile po me ai tasi le pepa o fa sao ina ile si dia male tolu se lau miliona tala ile tau sanga e o nole ma se mana to se api ai le o le tulanga le leo me ai mo ai le ola malo ino to mai tia onga ai o riso to mai tia o kolisa le o tahu college ala to fam telina ai e foninga mai o me ai pango ta ai le fia ai o fa ai o se palasi le ilalo ma ile le leo me ai sa ai le tau sanga te luai ilalo por kala me tuai ta wai e foninga mai o se pasta ina ia ano manfasti pe piloi makalox paulina le ai se masima o lo malama ai si mo nei fa jonga pita isa ia alfia le telo noina le temo felo inga malau tistale malai o le aonga ai fali ai au mai lo me ai tu salava pe ete ia fale aina kukambave fale aina mataina ai pole ai ngofoi e ia lava le se ngola ngona e winga ile le me ai leisia onga re mamao ete markolite o tahu o le aonga falo no lua o tahu o le tamatai ulua onga Tania Brook sai falia e talu asu so o kuai lavong kiri vai ngaku ia me ai alana onga ai o sei tori potere mama tu nei o failo ai te toefta ai fo yo le proclam sei si tala le manu ile sto o le suso u por company le compass e ia le proclam me fo le malo mo ngo stio me ai te maiti o ia falia sa tolo ia sa uningo me ai te maiti a onga le tau nei ono api tauli I onga umu o soia te ngata Latina America New Zealand fa te ia toe a fila ngona ona manaki sa whaaria le parliamene le vaso nei ni fai pule maululunga o le vaenga wha upaiari New Zealand first I le teimi o whila fura po inga le solua sa ai Shane Jones e toe wha koi te ngata Mexico ilo latu o tano a nga ilia I le isi tu o South Inga ona longo ai le vava zamane o Winston Peters e fai pule le Greens Lawrence Sunan o Francisco Hernandez e wha ilo se anga lofa a ono no poi New Zealand. E lei se o le muri ai Peters ma Jones ma ia la fonga sa whaia ini asa muriane. Ai betai, ina ua mai ona la ngā tunga lunga le official ambassador Mexico.
Ta to faalia ilo Peters o ne manatu faalia ta fao no mafai o na tau na fai loa se isio o wala. Ta faalia ai o fai pule le Greens a Ricardo Menendez match o le to suia le manatu Peters ino o mai ona a waile mampasta. O fai lo ai le fai o tutu le pare mia Christopher Lackton. E te te ai fao punga fai longa tangata e malanga mai atu le fafo mai ana lava minstan. Mai faalia ai o fefefe ia lau fai polo kiki le malo ile mea moni. A wale tō tēlo tangata e malanga mai tunu e whafo. Wa ngā rurua whāta sinema tangata Māori, mo le pui pui o le whea ngai ngō le waitangi. Ma lu I tau I whainga whāporo kiki o whewāwai inga, o lo lātu tuwai. O kula mo, Guillermo Ramirez, le presidente o le vai New Zealand, o le so tanga Mexico de Kelope. O I whaalia, o nema natu sāle te teo na whaia te mua moa. Mai e tā uai e whaalongoina se whailonga lanu, to e whailonga tangata mai ia tunu e whafo. Wa fora nei le pane mi o fiti si veni rampoka o la ia failo ina ia ingota ngata sai tu o fo volenga failo ngalanu lua le sai ia ta ia li so mare fate fu tu sang tuai ile komisi fo o filipili nei ale me moni mole to fale lenga e for the Truth and Reconciliation Commission ta pa maoni ia le malo fiti ia le filipili o su ia le komisi to lima e amatanga lua nga se senga le me moni mare fale lenga ma se fa moe o le a mo se ma pusanga ma se fo mo ila to sa fa olatia mai inei fo valenga I le fa tala tanoanga ma le FijiLive.com ta yo e rambuka o le atura I lumo le komisi ma le lot malie mai foringa mai o ia le ua tanga to le atura I le fa to tonga le o le fa vai o nga se senga komisi ai no to e turia pe ai sa o ia mo mi ane komisi fa ilo ina le memoni winga I tena inga fa por kiki sa ia amataina e sa tali le par mi e fa tali e na tele tu ina tu le tali I le Fiji Live e talonga o mara ore la kapia Australia le stainia le faia onga le Wallabies Joe Schmidt le fa popongo le lato kona galate ai le amataina le tamara sanga super la kapia pastika le su fa February per fari ai lo Sicily field war Schmidt on New Zealand lo fa kona galate le kapia Australia te ia mai ana malanga ta Miloane le o kapia le Liona Britania ya uso e petai I le mai ai o le vai o ni fa ilo le lei mo le Wallabies le tau sanga mo mo I lalo te inga le fa ya onga ni sila o ia le fa mo mo le kapia Australia lo kaino ia se ia o le tamara sanga li por rank le lua fe ma le lu fitu le fa ia ele Australia ta fa ia wa e umi atu le taimi o nga tenga na I lo le latu no te inga e tama winners ia Smith I le taimi o le Christmasi ai o lo ngā lulu I tala noanga mai e pe ona sai fa ai I le o whaili poti sini I le astona rafi o le komisa suenga sa whawaina suaina le tūlanga sa sti o mi aile whano le olo le tawa pusu fiti Ubaid Haida o latu whalia o na amori mau o la latu ngā lua I le suenga sa longo ai e te uai ni kongo I le Johnny Sila Pasifika I le vasonei e whapea o tua inga e whapea o Haida sa safa mai le apianga o na whai ai le whaila na pusu anga Nandi au topo le tau sanga o mawai o ni whaamtalanga tua lea mo I latu I te minei ona ele ai seisi o kota iatu moni mau tu o wai ni kolo malana vai nga sua sa la to kolo se li poti mo moni minister ta longa chesi sa kuru ile asong foa o ye fari ai ila to te le fa ngo lango in fam talanga mai toa mai pautu ai nga la to te sua ina o fam talanga mai ila to ilo ina le mata u e pautu ina la to e ai li poti ngo o wala fa sa lo ngo tele o fa to ina I poti o whaam talango tua inga. I se tau tinonga lea ta mafusu o maliu. Ma whaam matu ina re whare mai e Liverpool Hospital Sydney ia November o roa whamalero tolu. Ta tau mwhailele I tori sila pastika e so ta iatu re whare mai e Liverpool Hospital. E whaamanino lea li poti o whea ngiai solo I lunga o wala so ta inga lau tele. A sa fautua ina le mwhaano whaelo ina re whare mai ni whaam talanga o ngase ngase teiko tasi. A li poti sa tua iai sa tau tino heide le amtango November o roa whamalero tolu. I se afianga o na whai ai, e iai leo ngā o ti ngā o na ulu ina ua maia, ni ana spanga. Laka mai nei sa tari koe tau wailu pesori ai lauri Joseph Packer, I se atau le taba pesela ulo e mustika o le rap Drake. I se na telefoni mai ia at Israel at Tanya o New Zealand. A o sauni atu e fusu li tamini sanga o fusu anga pewhiloi po le MMA, I tu tonu pa wai le UFC lua fitu wano, mo le pui o lan champini lo rangi, I le vai teiming. Sa longo ye Drake ya Tanya, wa fata o toina na peti miliona tala e manu malo. Se peti sa ulu ai salala wa ili rangi, ma lea peti tele sa atili tuina e se mamafo le mafo pau ya Tanya e manu malo ai.
O le tamarisanga le UFC lua whanu sa fusua e Tania. Mo le pui pui olan champino langi na upanga o ngāri tonu i a Turret ka Canonia. Te fusuanga sa tari ngā uma i tanga te fia 5 pilenga fifth loi. O le ftusia inga na wao Drake ma Tania. A tele se ta ina a o talia fia Tania le langolango ma i le tama pese milionea e bitai. Ta ia whai loa i fwoi le whao popoi o le mamako le mapopoi a teia. O le unga o le fusuanga sa toe manu malo e Tania ma toe no foilan champini. O paka e ma whana tele le whai ngā ua ma e Tania. E le tamanei sa toe taua nea i le ata ma ia tari ai se ata whaporinga o se apis e mumu. E whai loa ino na whaftai o le taimi. E ulava e na tele i whalau tele ina le wingo nan toe tari le ata. E tatali, o le Natalia toe mana tua ele te tununga a Tania sa ia ila na fusuanga ma le telo le sao le a Petty Drake. O paka o sa ngiatu e whetaui ma Daniel Dupois la tulu lua o le masina fo i Saudi Arabia o le champino le langi le pangamamafa le IPF o le ume e Dupois. O nau paka e whalua na vema champino le langi le pangamamafa e le champino le WPO le sa manu malo momoai ai le mamulu ia Anthony Joshua. Tala na le yato. Ia e whealoa i te tauma. Soi foia. Talo fa Samoa. Wa ule ne yo kasputi alu. A wale suia le ngila wa le kio. A eva mai ina se fudu lima iwa kolu. Amo. Radio Samoa. Bevela a.
Janga le vanga le oli mai mauto tasi a suau ma le pisele na io e na utu e se lo wanta ai tu wai ia lo fa ata e o le wan se antula tantu te mi was full of itu mi do te ni ia le tu lai lua o le fa po ponga down tantu tala e pe ora dan tu le tu lai tasi mai a se uli la lefi ile nei fo ia so for Rayleigh ma le nei fo ia so dolunga toila na tutua to intelling mai la so fu o le vai fo ya o le masina fo vo le down a February lua fe lua lima tanto o lia ma le manuia ile lo fa mala le o le tampa o sili e lunga ya o mai le ia woli talo si o lo so longa le ia fu fanga fo e pe ona fiang yai. O se tala wha no na wha pele o na alafa i mai ai a lenturu o Amerika ina ua tupu se wha lave mantu ia. E lanta lava i nā i le whalepa i pa e Washington DC. O le wha lave na whito ai e se wha lele. E ono se fulu ma le wha le au malanga o le au ta alo na malanga atuai. E ama se wha lele helikopter. Ale ami po le military lea Amerika. Lea na tula i mai. I lea so lea na nafi po le vavea na leila. O le whito inga i o nei va lele lua. O le va lele na malanga mai ale American Airlines na malanga mai nai Kansas. Ma malili uma tuai. E a tanga te to hono sful mal fitu. E ono fa na malanga mai lunga le va lele lea. Ai to tolu i la to o le sai lunga le va lele helikopter. Ya, fa mai se antu langa ngole tu ia inga wo mai masani o no le ni fo ia fa la vela mantu ia pe ona tu la mai. O mai le fa mtlanga i le town le la le sa lungo le TV tasi ni sila. E o antu le lus full valu tino mali o mai alea ona avicina mai le vai tafelea o le Potomac River e pe ona ia ilea ile po ona po le va ona le la le ina Washington DC. O le whamtalanga o leu te whaitau tu iai. For mine. A mid-air collision between an Army helicopter and an American Airlines flight from Kansas killed all 67 people aboard the two aircrafts. Officials said Friday as they scrutinized the actions of the military pilot after the country's worst aviation disaster in a generation. Ia fa sa mo le ulu tala fa pea fai mai o loo fai fa matalanga mai lo ilo tonu ngai o inga le pailante helikopter le ami Amerika lea o loo ta wa mai Antonio le mafu ngale na le fito ai va le ye lu o ai sa o i o le fa mai o le flight path le ia wa mene yo va le ele pe o tantu ta vale o le ta vale. Ia, se i whanga nā lawa tau si tā i mana wha mauni lau GPS. O na LAP o ale le ngā vale pe te pi o le tamutau. O le wa lele, e yele me ta o le flight path, ua uma o na wha atu langa lele, e te tau o na wia e so se wha lele, e whela wa iei ia tangata. Ia wha pe fo ia mene o helikopter. Ia o lela e fsiringi ai le te milone i le military Amerika. Po le ale me wale na oso wha tope i le wale le helikopter le ale ami. Ile a wala ua uma na fuafua e anga i tuai ia le wa le nei. O se wha le mantu ia tele. Ona o le whai mai i. O le wha le mantu ia nei talu mai ia le wha le na tula i mai. I le tausanga e lua afe malatasi. Ia ua o vantu ma le lua se fulu mon tupu tausanga talu na tula i mai. Whaala telele na mali waile whai tau fia se lau o tangata i Amerika ma i lātou ia na malanga atu ma ave wha malosia. Ia wa lele o lea tātou te manutui na pēng le tausanga ma lea foi tausanga. E leo i se wha matalanga alo ia mua tu i na mai lea. Ia o le ta ua mai i. O nisi sa malanga atu le wa lele nei. E au fia ai. Ia se auta alo Amerika ia ma nisi o auta alo. Mai le tunu o Lucia.
ia ka ilo ia wa me fa pene se ia le kemi ele masalo fu ile e se ale tala e mai kusa le wo fo i tu I me yo anti fanga ia ka ke maka e kusa ia le me fu ile ka o le cover story o la wo mo fa mel tala ya ola ia le fel tala na o le me mo ia la tu ia ka ke ilo ki ka ka ngoi ngami o conspiracy theories ai e mo tok tia sol o le va le helicopter le o le ve mai i o le fa me le fa matalanga o le Black Hawk helicopter. It's a top army aviation official in a helicopter Paul Pilate ia ai tantu te lilo wal te mini le winter na ia to I Washington DC le sa uma wise uso le ia falo ni Victoria ke longa ngai oli nix ile kai ka ya ku po mo se pe fe va pe ia fa mai o Pilate le va le helicopter masa ni no so to I ai o mali temli matua paso ale ang vanga ia mantua o su enga meni o fa la tau vale e le fa pe lua so fa ya e le fa pe fo e va ya so pe lua va ya so e o van tu le sfulu lua masina inisio tami pe atu wailava ona tu fa atasi vanga uma matau sa ili po le antonu ale men tupu tu mana tu ai le lo ale vale le fo ile le antu Malaysia MH370 ngalo fo ya utau sang fai si le la veo o mal terminio le lo ai talo fai so fo ila to ia wa ma wai ile nei fa la velave tau va lele ma tau tia pe on tu le mai tono America ile na pa wile fa la tau va lele o tu le mai tono nei la lo lang e pita yan anta tu talo no lo ili potie pe on awina mai e te tawana awina tu ile potie le sa lunga tantu telefoni nei New Zealand mai I ma o ole lano lang fa mi se pele nga ngole tu tatou tele mai lo po oai le ai se I le vale ai a fai ole to ulu ai mala isa fu le te ye ki ofo fu ya wi te fu tai yo a fai yo ia le tatou mwanga na fu le ele asa se faiva mase ma e ye fo ele mala tu langa fu le ya e ya le te mi sasi fo ele tau tai ma ta pana yo ya tu ai sisi tu po fea ma fea e o ye le songa ma te kono losi fa nga ina e ta tu tanga te soifu ele ye silian tu ale silian tu ma il to ina e ana me uma ia ka ko ke vesienge e ma ka ko usu ile ka ya o uli po va vea e sa ili mai ta tu to tongi ta tu pi yo ye wan fa pita tu te ola fu san ye mangua fa pengi ngale ala mai lunga yo uma breakfast ki vi moe ala mai lunga e ki o sa moa ko e moe ya ala mai lunga tina swimming pool ya ko e moe foi lai ya ai o se talafa no dai le talafa solo pito o meni yo fa la tau va lele e pe ona tu lai mai I tu tonu le tu America alele I le fa tau to ia le president ne ia Donald Trump ia o le voiwa a mantona tipoti esi tangata mai tunu o lo o vaola to waso ia pele ia ni ala to pepa I tu tonu o le malo o America ai o lisi tulanga e se mai le mata pulea o te fa fetai o ia se koma mai le papa o pomu ma le pele pe o fale ma le ma o soifua o tangata nu I tu tonu le tunu o Palestina ia manai fita fo I manai fale laiti inisio vaenga o le tunu o Israel o lo o fa awangi na pea ia le tatala ina mai itua o pango tau e pe ona fa ala wilo mai lea I lea vayaso ma lea fo I vayaso o sionta fa no ngai la mai tau tu ye le mele tu ia o le wa mawal sina koma Peter yan e mantua ele fia va ai lava ile leanga po le fale ngaina o me ia sa tu wai fale o nei tanga tanu o le tunu o Palestina e si tanto fatal wa e se fo ile tu langa pe oni ai le koma lo ye le temile e si ka ko fa kalipo le ale umi yo tanto fatal po le asa o ale umi o le a komai ia le tanto mata upulea ile va Israel ma Palestina ia nga fo ile nei temio lo koma mai
Te tau ana le watu sisi whai au wahanga lai o. Vai. Ser kowe visi. Le lopo isi mea e papa ipong. Le nau so mai ia. O le awala sopo le o le li whaola. Malona au so o iasola. Ia masko ingo o paulo. Mala wahanga umenga ia iasola. Ia de whapapa i koupo. O lusiti. O wheme ama ieipo. Ia nga. Eoi. Le o whaingi pomo Israel. Le o pomo Amerika le au mai. E whaantau. Ia po lai fui wha mea alofa. Anga i le tunu o Israel. O e mo mia singa luenga le customer service, hospitality, po le avea fo ima leo leo. E te leo mautinoa, po o whea a matai. I le MSL training, mātou te whesoa soani atu. Mātou te malama lama, o le amataina po le toi fo i atu i aonga. E mawhai ono whaafai ta. Ai olo o iai le mātou au soani wha maoni. E taita ia, malangolango ina oe i lau malanga. O le MSL training, o se ainga. O se no fuanga i langolango ina oe, e wha malo si au, ma wha manatu atu lau sini wha atu. Asi i le msltraining.co.nz. Pevala au loa, le o valu se lau, lua, fa, tolu valu. O lolu manai, e a mata atu, I inei. Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasio no valu fa fitulua. Po le olua tasio no valu fitulua tolu o. A whaialo sa ili se a onga a mata molo walu. Aua loe te toi popoli o le Galaxy Childcare e tele ona la lai au kilani I saute. E toa tele whaia o ngā ngawaa o le a o ina le whanau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu I tū la, free. A vanoa le vena le a onga mo whemalanga inga le whanau, free. Maua mea aia le whanau, free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. E fia le mona rental se whaalau ilo antula na whaapitoa mole masino Februari mamati. E losful pasene ua pa umaulalo ai le tongi pe antolu aso pe silia tu foi le whaongaina. E te whaongaina I so se taavale. Ma mawailo avado I le se I e awhe tala Samoa I le whai unga o le masina. E mawhai ora pikila taavale mai le malewa lele I whaleolo. Polo tanto ofisa au tu I ala fua. Pe mamuli atu foi le whaletali malo o lo e wha mautu ai. Ai inga whaapitoa. O lo ia tanto insurance e te fili mai ai. Ina nei tupu se whaalawalawe ai olo o iai le whaamama awenga. Ma tu olo iai le tātou account I New Zealand pe lafo sa fo I le moana e whao ngā I le Pacific Easy pe whao ngā fo I lau credit card e whaatino I le tongi no lo sa. Mori si whaamatalanga wala au le Pacific Easy I le ovalu se lau o tasi onono. Pe asi le tātou Facebook o le Moana Rentals o le upenga ta whaelangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o lau paanga e taitolo ina oe a o e malanga asi I Samoa. Moi tu amo. Yo, suya, oye. Hey. Siva Maya. Hey. Let me hear your whisper. Let me hear you sigh. Let me put my arms around you. Let me kiss you now. To my lonely mind.
Siva Maya ia mana ia le tātou aso. Siva, siva solo. Siva e lunga malalo. Aue ata, ata maya. Ata maya ia mana ia le tātou aso. Ata, ata solo. Ata e lunga malalo. Aue lu e mai. Se formali na le sunga ya Dennis sa ye kile ni fo ivainga o le oli malapese e siva mai mai na no mai ya i me fa la no le suka male toto ma walunga male ia male me ngole mole all over just mele sunga ya Prince le toto mala unanga le ala Casa Beats and Appliances i dai fo o to hu malona la i da i Henderson tell of Prince o amayo lo falawa uso man via fafetai wamayo uso ja man via fafetai Prince le se coupe yeah mawa se coupe uso what happened to your coupe I think my coupe has melted yeah I can understand it's a summertime you know so you need to save some and put them in the freezer. Yeah, my money come, my money go, no money stay with me. All right, Prince, we've missed you. What have you got in store for us? Of course, brother. So again, thank you so much, for having me on the show. And I'll start with my first special. So we have got the latest Samsung S25, so which is just launched last week. So we have got that Samsung S25, or customers who like to use iPhone, have got the latest iPhone 16 as well. So you can buy any of this phone, which comes with the party box Bluetooth speaker, which has 2 wireless mics as well. So it's a combo deal. Either you can buy with the iPhone 16, or you can get it with the latest Samsung S25. So it's a combo deal with the speaker, and the price is only $19 per week. So sifulu iwatala wayaso, and we can program you the Samoan Bible to Sipaya on any of this phone. And also, we will give you the Mealofa free wireless Bluetooth earpods when you mention Radio Samoa. That's right, Prince. Tayo le tomo mo pe ona fonga tile to le ya oli lo ye tanto telefoni fi ava ide ye lua fili o pole iPhone 16 e pole Samsung S25 L1 le Bluetooth party box o le sipika L1 mo na mics e lua e na le sfulu male i tala le pe meni le veaso sfulu i tala le veaso e te mawai pe te fili mai le iPhone 16 po le Samsung S25 L1 ma le party box speaker e lua ona mic se fa ye lau karaoke e vau tu ye tonu male tu spa ye ngana Samoa fa lo ye na fa fonga le Radio Samoa le ia fa salonga e mawan tuai au wireless earpods e au noa mase tutongi. Second special, Prince. Yep, Lua Fapito also. So that's a living room special. So customers who are looking to furnish their lawn suite. So we have got a new variety of the lawn suite in recliners, non-recliners, corners, So the special we have got for the Radio Samoa this week is a fabric lawn suite 3-2-1 with the ottoman. So 6-seater and the ottoman. So no for Tolu, no for Lua, no for Tassi. With the ottoman, and the special price is $25 per week. $25 per week for this beautiful fabric lawn suite. This also comes in the leather with the same price. So if you want to buy in leather or fabric, we have got both the options available in 6 to 7-seater. And when you mention Radio Samoa, we will also give you the Mea Alofa. That's right. O le fa pitolo on the lua pe ona fa fonga tu ya Prince le dei vango la woli. O le we le tanto city le dei po le fa to mole potu malo lo. Wa talinga malo le dei fo i vitau.
O le City no 4 o le Fabric Lounge Suite o le iana na 4 tonu na 4 lua ia mo le 4 single na mo le tu ina po le lo o ma tu fo i lo no winga e to ono tanga te ofi lungo le tanto City no 4 e na o le lusful lima tala le peimeni le viaso lua lima tala le viaso ia le tutongi o le tanto o loa le da e ma fai foi ona e maua se mea lofa avatu fua pe a fai e te tau atu iai ia Prince Malekasabit o le fa fonga Radio Samoa i le fa pitoa. Third special, Prince? Yep, Tolu Fapitua. It's the TV special combo deal with the soundbar. So it's a Samsung Lima Inisi Male Atamai Smart TV, which is 4K ultra high definition with the latest features. So you can enjoy the real quality and on the big screen TV, which has the Wi-Fi inbuilt Freeview, YouTube, Netflix, Facebook. You can browse the internet on the TV and so many other programs. You can do it on the TV, and it comes with the free free home theater cinema soundbar, and the price is only $17 per week. $17 per week for this TV combo deal. That's right. O le whaabitolo na tolu e pe ona e whaafunga atu iai. O le wea le tanto TV special, whaabitolo mo le TV. O le tu ainga o le Samsung Lima se fulu lima i nisi lona lau tele. 4K UHD Smart TV. E o la i le Wi-Fi po lau internet i le fale. E iei ma le a fo i Freeview te tonu. E o la ma le YouTube, Netflix, anto ai ma le Facebook ma le YouTube. Le te mai mo mai e le rivaing o le a wauli. Ia ma mawhaifo na e alua i lunga o so se upenga te wha i langi. E na o le se fulufitu tāla le pimeni le veiaso, se fulufitu tāla le veiaso i te mawai, ia le tātou TV le da. Whaelo i e whaafonga le Radio Samoa e maua fua antuai, ia lau Sony Home Theatre Cinema Sound Bars. Ia po si pika i e pei umalawa, ia o lai te ti whanga, i se whale ti whanga. Last but not the least, Prince? Yes, Suso. So it's the fourth special. It's a 5-piece bedroom suite, which comes in the bedroom set. So it includes the queen bed frame, tall boy, dressing table with the mirror, and 2 side tables. So it's a queen size bed with the tall boy, dressing table with mirror, and 2 bed sides, which comes in the gray color and the black color also. And the special price for this bedroom suite is $21 per week. $21 per week for this whole beautiful 5-piece bedroom suite, which will be really nice in your bedroom. And the price is only $21. This is for the whole bedroom suite, not just the bed. And when you mention Radio Samoa, we will also give you Mea Lofa as a 32-inch smart TV for your room. And this is only applicable for the first 5 customers who come and buy this bedroom suite. That's right. Where can the people come and find you? How can they get a hold of all the specials happening at Casa Beds, Prince? Of course, brother. So our address in Otahuhu, it's Fa Fikufa, Great South Road, Otahuhu, which is near the KFC Kentucky in Otahuhu. You can park your car over there in the shared parking, or you can park at the back of the store as well. So we got 2 parkings, or in Henderson, it's 379 Great North Road, Henderson, which is across to the BNZ Bank, and you can park your car at the back of the store. Heaps of parking there as well. And the opening timing is Monday to Friday, 9 to 5:30, and on Saturday, it's 10 to 4 p.m. And the contact details, you can note it down. So it's a toll-free number, which is O Wasilau Lua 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 Lima Fa Walu, 0800 222-548, and you can press 1 for Otahu store, press 2 for Henderson store. And you can also find us on our Facebook pages, which is Casa Beds and Appliances Otahuhu. That's for the South Auckland customers. Male Casa Beds and Appliances Henderson. That's for the West Auckland customers. So you can come and check it out, and we can help you with all the specials we have got at Casa Beds. That's right, Prince. Always a pleasure having you on the program. Good to have you back, and I'll wrap it up for you and Samoa. Have a lovely weekend. We'll catch you again next week. Thank you so much, Uso. Whawhetai tele lava. You look after yourself. No whāsui fua Samoa.
Sekia Samoa. So i foi ala sunga ia Prince wa vela wo ia mafunga tamul molina ala tautomala unanga ala Casa Beds and Appliances e pe ole fa funga GA le ni foi taimi ole woli fa tolo na fa Olo ia ala tanto seti le mo le potu moe 5-piece bedroom suite ole tuainga le Zuko bedroom suite and one to le frame for le queen size bed ole pusa tu ole tuainga le tall boy ia one to le tanto dresser e ye malona fa anta kama foi lele no foi lumalo matua ma a fa kiri longa la wao awale hausingangi e le ngantile e lua bedside e po onai ka poti lai ti foi e to fule tutto fo lo malto ina marka poti to e tono il telefoni o antu tupe ya maletanga fuala au o le lanu efu o le makwa fomu o le langule ia mo le siti ia moenga na mo le potu moe. E na o le lus fulutasi tala le peimeni i le vaiaso e mawailau bed frame ia aluantu wai. Ma le tall boy o le dresser ia ma le kambanga i ma le wha anta i oe ka fiolai ia ma tantou ka potilai tinai lua e tu wai lunga ia lau wipu vai ia mau fuala awe inu le po ma le hao ma le po. Whaailoa i ena e whaafonga le Radio Samoa ma wafua antu lau TV o le tu aing o le Smart TV. Tolu lua inisi lona lau tele mo ila tau to lima mua whaangaina le tau tua. Tolu fituiva Great North Road i Henderson le tuantusi o leisi la o i tantoni au kilani saute dai o tohu fa fitu fa Great South Road. Lanta nei dai le KFC. Morisi fam talanga wala le oval se lau lua lima fa valu. Oval se lau lua lima fa valu isa ili ani ai. Ia se fa pitoa nai fitau tonu lava mo oe. Ia masi yo ainga. Le nei fo i vai tau le amatanga o le tau sanga fo. Toi sifulu lima minuto ntale o le itulain tolu tala i vai whanua tala i talonga ile ngangana peri ta nia. Talawa antoi leo so ia kits. Ia mala inga le mau tomina i au se talia pe umalawa me le pone po social ala fanga. Tira ia Maria lo sina antisto ina Amelia fa moana AK Sunshine yo e masalo Sunshine in the music. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Time I
E sili nai le manongi o se kukawa e saunia. Pe fia so o te le i sau, pe o te sau fo i uau. Lo te wha amanga no to e pe pese manu o le tae au. Lo to alua pele pele ina, e pule oe i au whaina. E pule oe i le tā whale, to e pule fōi oe tāta awale. O ua leo ia e wha apale pale, o lo tofi i taima i le langi. Ona e maua lea o le pine, e pine auroe i le ono sai. Sami male lau ele ele ua muli au loa. E ai ai anga mio asi tama fia tama auto. O le tau langa e moane o le ata ua toe fo i lava ya mama. No to alua pele pele ina e pule oe i au whainga. Ta whale, toi pule fōi ai tāta amale. O ua leo ia e wha apale pale, o lo tofi i taima i le langi. Ona e maua lea o le pine, e pine auroi i le ono sai. O to alua pele pele ina, e pule oe i au whainga. E pule oi i le tā whale, toi pule fōi oi tāta amale. O ua leo ia e wha apale pale, o lo tofi i taima i le langi. A whai alo sa ili se a o ngā a mata molo walu. Au aloe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au kilani i saute. E toa tele whai a o ngā ngawaa o le a o ina le whānau e iaia ia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu i tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea aia le whānau, free. E iaia ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whafso tai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampani o le City Car tua tusi tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau whaale tonu tongi e talafu mo le tatu cashback. A man tatu lima se lausi aga i atu le lima awhe tala. Pe so te mai ungia Peter Perenanto le numera o lua tasi o wale walu fitu lua fitu lua. Pe a manaumia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. citycars.nz. O le R-Dash Travel o le company numera tasi le taungo fio pasese mo whemalanga inga i Samoa whapea le malanga mai i Samoa i New Zealand ei. A whea de loa i le ofisa o le R-Dash Travel tasi valu lima Great South Road i Marurua. Pe vili mai i le telefoni tolu iwa lua o wha o o. Tolu iwa lua o wha o o mo le R-Dash Travel. Tala whanawao tia roa, ua te talaina neile o unanga e veni mo whaataunga i au ki lani New Zealand. Numera tasi John Coulter Drive i le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatapatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fulau iloa le e veni. Auckland Airport Shopping Centre. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Se mea a whai
tawina se rosa matufu ilolima holo falena epi one afi uale matine ya o nei langona manei mafaufauma lo una watu se mea afai ngata Ia tawina se rosa matufu ilolima holo falena Tawi vinga mamea fita oleolana Fesoa ina epeo peamo le vasa Tu ina naunga ileva aina o mata Lo uawe o mai sofa atua tuana Epi one afi uale matine ya O nei langona manei mafaufaua Lo una watu se mea afai ngata Ia tawina se rosa matufu ilolima holo falena Sola aluma ita te ai se sa olotola oh folina o se sulu ile fomisa a ola upu o se rosele mamae ile la epi one afi uale matine ya o nei langona manei mafaufauma Lo una watu se mea afai ngata Ia tawina se rosa matufu ilolima holo falena Ia tawina se rosa matufu ilolima holo falena Epi one afi uale matine ya O nei langona manei mafaufauma Lo una watu se mea afai ngata Ia tawina se rosa matufu ilolima holo falena Seu whangamari e na o le whiongala ngā whatasi a fui maono la e so ia a vauli e ma le whaili a le mapu I tinga ben le whionga ia mole pola Wayne Lausi e vape fo ile la tu whaili o mele pesi fia tawina se rosa Ewe, wa umau tu ai ngā whisili. Wa whisili e le tangata leo Wayne. Po ai le whaatatau iei upo le pese le nei. Wa, ole
O ki ngau ka mai ki le. Mai le ai u te le tau atu. O le mea la le. Antau nu mai lo nei le sa o le tō whai antu marovao siki a shu. Eoi, o le la o whai ai, te wha marimori. Se iso e su e mai a. Po ai tonu a le wha tau i ele wha tunga le ale mapu tinga pen. Nanga le mute fiwa e fsili antu deli. Ile o, owen. Ia wa antu le sua wha muri pola. Ia wa mtene no po io la ua ma muri pola, pio muri pola i se sao. Ia muri muri pola le a polo a rona. Ka ka mare fai kule pi e making ka voi le o la ko wing. Ai si fakat ida. E tau no mai lo nei le sa le sunga i le li sa tini. Wa te le lo foi pe i se sa. Ia no fai le ia si fa bon mon si isu e nga la maka umpule. Si va ai po si tale fai le pese le di pe e se foi nga ma finge fa ku e de pes. Ia wa ka fiu fo kai o mga avele di maselau ia la e fa ma ki ri do se marie oi o va pe o nga ka ngi makua mo musu ai ka kana so le le ai fa te tele mo le fa tunga ni va ngola woli fa ma lo to ile pa ia ma lo ta to le nga tini ni si la be fu i to mama o lo fe nga ye pe nga nga tu me fa va lo filima ka usanga ngi o longo inga ka ko karangoa me ka o se ringi foi le ka kire ka la ya kai ka Talavantu ya fatu talalei ulu mala ingole mau to mindai Anchorage i Alaska o te fi o te mata por kala midai sa lungo Discovery Alaska the last frontier po Alaska le ai uso i le tuno Alaska e te ola o i la varima pe le valente o la utel banga fo le po utel vau i sa mo e po la me mani o tu na Alaska o le makwamba ngia ole teloli o sama yo e mo ye pe mo me luko mo le teloli aisa ye mo le ni la vol manolo o te fayet o aisa mangi yesu ke fayet ulanga kele yuka ya mako. In this update, criticism over bed numbers for the new Dunedin Hospital. Health Minister Simeon Browns announced the inpatient area will be built on the former Cadbury chocolate factory. But Labour says its proposal, when in government, had 410 beds compared to between 350 and 405 announced today. Browns brushing off the criticism, praising the new facility. It's got new theatres, additional theatres. It's got an increased ED space. It's got additional imaging capacity as well. And Dunedin Mayor Jules Raddick says he's not in a position to comment if more should be added to the project. I also have spoken to the clinical spokespeople this morning, and they are as happy as they can be at this situation. Shane Jones is slamming opposition to mining as woke-riddled intimidation. The Resources Minister's boosting focus on mining and coal, aiming to double exports to $3 billion by 2035. It's an increase from the previous target. Jones says New Zealand First will be prompting a members' bill to keep banks working with fossil fuel companies. We cannot afford to have this level of dead weight imposition upon our regional economies and our mineral sector. More than 22,000 customers are without power in Rotorua. More than 40 suburbs are affected after power went out shortly before 2. Transpower says crews have identified the issue and they're working on restoring supply. And Taupua has been rattled by a swarm of more than 50 earthquakes overnight. GNS volcanologist Eri Hughes says the earthquakes weren't continuous, most occurring before 11 p.m. and another burst about 3 a.m. She says such swarms are common in geothermal areas. That's news. In sport, UFC President Dana White has slammed anti-Semitic comments made by one of his fighters, but won't be punishing the offender. Featherweight Bryce Mitchell made pro-Hitler comments on his podcast as he addressed Elon Musk's Nazi-like salute at a post-inauguration Donald Trump rally. White didn't hold back, saying he's heard a lot of dumb, ignorant stuff, but that's probably the worst, before dumping the fighter's opinions as moronic.
New Zealand's bowls teams are on the board on day one of the annual Trans-Tasman Test at the Nainai Bowling Club. After Australia triumphed 7-6-6-5 in a close one in the men's pairs, the Black Jacks pulled off a 2-1 tie-break victory in the women's pairs. And that is sport. I'm Raylene Ramsey. Tala tau mo le so mo le aso atai au. Winga le tau mo le so e awa o ini so taimi mai to ulva vasolo ai nei timu I le awa uli. Pe tai o le ato I le mai winga le tau I le afiafi. E whalongo ina langi mali e mai o Savili ma le sau malu mai le sami. Pe vela whamawina e los fulono tikeri ma le malu lua se fulu fitu tikeri. O le angoto ifo le lai le afiafi ana nei le toi los fitu minute I le tu laiva. Mo le aso atai au e ma tele ina awa o pe tai o le ato I le winga le tau I le awa uli. Whalongo ina fo le angi mali e mai o Savili ma le sau malu mai le sami. Vevela whamawina mo le aso atai au lusu fitu tikeri ma le malulua se fulu fitu tikeri. O le aso ai le lai le toi lusu 5 minute I le tu lai fitu tai au atai au ma o le angoto ifo I le toi lusu fitu minute I le tu lai iwa. O lau tala na o le tau mo le somo le aso atai au. Radio Samoa.
po mali na le arising le fantu le tūlanga I Samoa tumi nei te hau. O le use fulu miru tau te aile tōru le deng vaenga le hawa. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o Manaonga, I o loa whaatotonga ailo mauta, ini tau le lei, toi ananga tā, e mawai moenga ngā o si tutono New Zealand, whaapea se tino fōa o le potumalo o lo, lau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo whituiwa Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua 555 o valu se lau, lua 555. A whai alo sa ili se a onga a mata molo walu. Au aloe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au kilani I saute. E toa tele whai a o ngā ngawaa o le a o ina le whānau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu I tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea aia le whānau, free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whaafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Jalo whanawao tia roa, ua te talaina nei le ua unanga e veni, mō whaataunga I au ki lani New Zealand. Numero tasi John Coulter Drive, I le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatawhatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fulau iloa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. O e mo mia singaluenga le customer service, hospitality, po le avea fo I maleo. E te le o mautinoa, po o whea amatai. I le MSL training, mātou te whesoa soani atu. Mātou te malama, o le amataina po le toi fo I atu hi aonga. E mawhai ona whaawhainga tā. Ai olo o iai le mātou au whesosoani wha maoni. E taita ia malangolango ina oe I lau malanga. O le MSL training, o se ainga. O se no fuanga I langolango ina oe, e wha malo si au, ma wha manatu atu lau sini wha atu. Asi I le msltraining.co.nz. Pevala au loa, le ovalu se lau, lua, fa, tolu valu. O lolu manai, e a mata atu, I inei. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, tasilima iwa kuru amo. Alewa se fululu ma la familia tau te ne le July tolu a fe le tau ma to mai talo fa ma lo so fu manuia. Alewa ma wala tanto over do. Telo no a joy fil tu ya. Any of the three amigos ale ka fu you manu de wa. Talo va any malo nga lu. Ia talo fa se manu malo la vale fa le nga lu fu nei tu la le auli. O sang fia e wo mana ia se lancho. Ia io e kuso wa kolu au fang vai la popo ale wa umarngia. Ia ai le yoko nga le so ko ngorka vale fale askuri fale moa ia kanga foi ai ka la foi kusianga le ngo rik e manga ia la kusele ngo en koptai ko ia ma no lo sai ma no si u tanto wo fo ile to ya so dai mo o le masino yan worry o ani fa ma tu ani vanga ta wa ani to na sila fia le tro me sila to yo le afel le to ele nganta ile nei via fia va pe fo ile nganta fa ngolo ve so le masino fo Ia whaftaila se manu, ia whaftaila whatipa ia mamau se tunu pere Samoa, mau fole nei avanoa mātou whala wilo atu ai fole mātou au nanga meile neile ka fuiu, ia pole mātou whalita wale foi wa sila fia mala wiloa ele malo se tunu Samoa. Ia awala vane ngalo tatu whalita wale lale lei ma au lei nei I manu le ua tolu se lau Grey South Road. I le tele mana noa ia tatu ta wale u whala wiloa. Ia manisi fo tatu whamanianga o lumwhaina mau ai tala tatu whalita wale me leiva tae au la songa fua se pa ia le satuanai ia tala foi le asasai leiva tae au se pa ia le whatolu le fiafi ese ma I tu a inga SUV o lumwhaina mau mai le taimi nei nisu kasko oka umwhaina no mai ia emese foi tatu youth au te no fuai so se lai sene lava pe a whapeo na te whainga luenga full time mau alo awa noa te apalai ei pe te learner lai sene ia e te whai foi na apply so se
tuina yut ia o mau te minei ia i tata taavale mo i la te o tau amataina ngaluenga tata mai taavale lo ava noa so o lava tuina taavale lo mau foi le tata hybrid mo i la so fia le tu ainga ia o ia ni se tata taavale o tau no mai ma le sila fia lo mawhaina mato whaia le apala i lunga le se lai sene whaongalo passport le leilo tonga e tālafu ia mawalo ngaluenga tu mau ia nisi na vaenga lo mawhaina mato whahawa waina ia wafu le sasanya malo tata watinu o lo fia mana wisa taavale mo taim nei cashback po le refill lo ava noa mo o tau pe a pe whamania ina siri mo mua pe a whaila wapalai nei mawhaina tu inatu finance e mau mai e se tala mo oe o i lato umalawa lo mawhaina mau ako mautilangi i olo iaitsa to Facebook page le Car For You 24/7 mo oe na tu mai lava lo swafa malo ingoa ia malo numero foi ia mawhaina mato sota i ai oe pe a whape a matalia matonga luenga i le hastu ma le hastu tato as falaile nei i olo asu mulimuli foi nei masina i olo iaitsa to me alo fo le refill a fetala pe a whape familia ina lo apalai le asu mulimuli nei masinga e tuina atu foi la wakanti ia pe a momela wapalai e o kei mea uma ia o eni nei ma le tato Car For You ma mea umo o lo mawhaina mato whala uloa atu ia vili mai pe ia se mato nisi foi au nanga fa silanga na tuina atu tato ava no whainga luenga ia o tapunia nei mo nei taimi o no tele malo la tinu o mawhaina foi na asia ma fia mana o apala ia o mawhaina whamania ina nei ava noa e se taimi tōrongo atu pe awhita fia mana mia ia mo le taimi nei whawhitai tele lava manu ia tele lava le wikendi tō whāsai fua So i fumai manuia eni manatua au whala au siau tina fo i le nei a wauli. Ole tutum lau nangana le Car For You. Lua i wawalu Great South Road i nai marurewa. Sa ili e so sa i le nei a wauli o le aso for great. Ole wa se antia se funu mara fitu mirute ute e nili July tolu. Vai a so fo. Ola vapele ona totali mai el polo kalame ofisili patali mo le whanau. E pe ona masinia i asunga fua so tofi. Ma so for really to tasi le whaia i a tātou sei. Po i o tole whanau lela a manu malo ai. E leo neila, e ala vai a sfope an tātou olia. Le lofa malanga lei ole, tātou matai lela. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Aole onga te tonu lo fatu wana oi Olo manongi o te mana maina ya soma A o folinga e tu mau mai pea yo uluma A olea wa e tu ua o Oia we tu ia no fatu Waole mau tinoa Lua lo fale na wa eiloa E tasi ai a fe Oiole auro lo taimane La upele so usese Ya la foane Aluma veloma fau Langona e o tino ane a fa Wasau tualasi o uma fauna La upele ane ano o la polonga A olea we tu Oia we tu ia no fatu Waole mau tinoa Lua lo fale na wa eiloa E tasi ai a fe Oia le auro lo taimane La upele so usese ia la
la foane. Tau po la e manonge o le alofa a soilo uola te u maui o ulima masapa sapai se pese mali e usu e fia a olea we tu a o oia we tu ia no fatu wa ole ma o tinoa no lo fare na wa elo the tasi ai afe ole auro lo taimane la upele so se ya la foane. Faina oe wai umea uma watini lo na taunonga o ani alo fa o toe ilo uloto uale toe anga upulele atu apoto awa olea wa tu a o oia we tu ia lo fatu wa ole ma o tinoa lo lo fale na wa elo e tasi ai afe ole auro lo taimane la upele so se ya la foane. Sia fo ila ulu se va a ia moto ole la male masina olo wanga se to olo upale uale so ua matu sia la ufa asolo ele fane so ulu to ae aloita ile fa alomo auewe tali soria ete whaano Olo ua lufa lena dia ua eloa Tasi lua tonu whale alofa Ai liba ila utautama Ua la vea i o umama Ma o utotonga
ta eva eva le I o pe ta tenu nofo I le mali e o si o loto awele I e toe ma salo fua pe te tali tonu pe ata so la I maua pe te tali tonu pe ata so la I maua Sa uno fo fatali male ono sai o mao ele umalo saluai ilo fia falo sa upu mai ya we hani ma imau ma futanga ma fana be anale ai le fili ole ne yoranga o ulangona wa mawa luma ia osunga lo fa wa lunga o e ma I aso uma o fratu o atae o vai le fia vai le fia baya tu ia o hani se upu malu e faile amao usulu ni moa molulu liu pulu weta musu se masalo wa emusu yata ita wata o upu fabesi you still Taulemu lo ufatu ia ufainga Soy foya e malolo I lo ainga O te fia faya tu masongi yo fofonga Tinga ona le tau ai tu mau pele lo fa A o e ua sui I lauva ai Sina upu se tasi o te fie ai Always crying time again You're gonna leave me I can see that far away look in your eyes I can tell by the way you hold me darling That it won't be long before it's crying time Oh yeah, wali wane leva yo sina Bele e apule oe ilaru Atawia ina ia manuia lau tau mafaina Aile mafaina ngalo atunai o folinga Te masalo wa emusu yata ita Wa tau o upu fabesi tinu sila Taulemu lo ufatu ia ufainga Soy foya e malolo I lo ainga Soy foya e malolo I lo ainga
now Dela Malangi Jensen ni le divango la woli le ngantai leo le pese siva samo mai antia petaya ma le fa fianga mai a king fai popo o le wa av jonu le tula e tolu le divango la woli lo sulu mantango fia ave o le la e nei au kilani saute me se leva mantu nei wiri manukau fa tala fa antu impa fa o le try ma to le divango la woli manulu le asala ko nga so va pengi a le o le la au paolo ya o le makua ki fa sa lo e continenta ya ma e nofo ai ia wa foi le ngarka ko ai si fuanga ile vela ia le lau sa le vela ya a foi o le tu wa o ngar fa no fa tano fa to i man tua o le sa nga ya to piki mai le fa na wa o nga ile tu wa yo o nga ile de ya so for braille o le so lo na lua ni yo o nga mi se le va o nga tu langa lua o le wo to foi ya tu le fa na ya o nga ila so nafi male so jalo sia o le nai a to atu fo ia ana mea onga le na fa ta ele ma sai fo ilona o futino ele mo kusi fo ipa ave ona se e vai ile a solo na lua ne yo le onga yo e wala menali tau sanga po le kuata se e vai fo kuaka ia o fukingo fo o le kua karong koru pe ko kingi fo o le mea ngā wa kupu ia kako ia mise la vai al mole mole ta alo meni o tamiti ai le ma fo ile ele ta la le tau o loa ia la tu te fa ngai nei le aunga ai afa pe o ngai ma kwa suwa la wa ko pe suwa tano ia waino ko fuale a somre pe se vai e va tano van tu le tal no nga le te vai tu le fai mai lunga i ka ko social media ale vai nga le tal no ai lunga i le o ya ta fa tal no ai tal no pe auto ma lo tu nai Brisbane Queensland Australia Coro tesi male ma lo nga ma lo le au sol yo ve la auto tano fai yo e manga ya ko le mol fo le nofo na ya nga le lo isa pa o fali ya mai te fe pasia ye to fo i lu monis ia me fantano fa me fa malo tu ia me sa fa e ko lungo lo pe di se me la e pasi e fu ba ai ka wo ko ngai ka sami samo ia alo fa ka lo fa ia e fa ka nga hoi lo vai oisha lo ka kuri ma fa pa la si ko lo lungo le la ko lungo la ko la pe avi ngai ke le se me ka sami ngai lungo e ba ye foi le nga le lua sangu singai awa lava ke kua inga e kusa umalia sangu singa e lua ko karangwanga e kuku e fa ape na le yola o le matapoto e male matepoto awa ni tanto fanta mana ai mi se la vole vela le wo tanto isi ye ko inga fale vela I se tala le tamai le valele po valele lue le fetu ai i Washington DC. I le vavea na le la te New Zealand le pona i nai Washington. O le fa ilo mai i le rivai ngoleso. O le ua maua i mo meo black boxes. O te le ilo po le me ka ua le black box. Ai la nu mori. Ki le ilo po le me le fa mai o le orange box. Ia po le box of oranges. Le iei uma fa mau maunga. O fa matalanga. O le faia i le vale o pailate ia ma le tawa ia po o le malai va lele fo le ai fa tonu mai le tulau ele ia ma le tu va se fo ia se va lele i so se malai va lele i so se tonu ia o le lai ta wa mai le ripoti le te va i tulunga i o le ua mawan na se i tantu fa tanila po o le ale tulanga o le a o tu ia le fo i matau a wa pe ona o foi tau ti se te mi o sola e pe o le tau ma mafal tala no foi lele e pe tau folinga mai tua ia le ave tele na ave ia le helicopter ile tulanga e pe o ia ile fa le vla tu ile ala va o le na lele tu ile va lele le ia ile na pa se na e ono se fulu ma le fa le no fitu ai ma le helicopter ma li wa ile tu tolu le na lunga le helicopter o le helicopter o le Black Hawk ale military a America Matuk tia ia nei fo me tu le mai. Ina fo ye tu ai o le temini o le tvai tui. O le fo tu ane lunga ia tau ila tau o lo te te.
Ele whaasalalaunga le li minister, po le minister le o le soifu malolo i na New Zealand. Ele tūlanga e pe ona iai le sio manga lea o le whale mai. Ele pe tunu o Dunedin. Wa le wana te tauna whai le whale mai nei. E pe ta iane. O lea la vai tau fiele ngā ruenga. Na pau mea la wa umana whaatutu. O pou fo i e amantai. O le whaavai o le whale mai. Na pau wana o le mea la wa uma. Whai mai. O lena amatana ngā luenga le tausanga e lua a whesfuru fitu. Sfuru valu, sfuru iwa, lua sfuru, lua kasi, lua koru, lua wha, lua lima. Valu tausanga. Ngā le pauanga o mea lau kuku. Ngā o pou, e rengi pou o umi foire. Ngā o ngai ka mai pou. Lau o umana tuk i lalo i le manawa o le ele. Ia ai wakalei lo. O le whai mai, tau fia. Ia le wha wawina leo lea fo. O le fausia o le whalemai telele i nai darina. Ona o lona tau. O le alana whai mai pe sao no i eile i minister. O le kaka lea makua kere au anga portfolio le wai. Le li minister ia Simeon Brown. O ia fo. O lewa nga whatauli maina. Ia le tofinga lea sa ia Dr. Ritchie. Shane Ritchie. Le sa avea minister o soi fumalo loina. O lea fo iwa minister ila kikira. Ina ile soifu maloloina o le matanga luenga soifu maloloina New Zealand. Ia o lea na ia saunoa ile so o lea ua whaalongantu le mahalo. Ia ma ua whaailoa mai e le au tutee o le makua le fia. O le mele le fia i tangata i tutee ile whale mai le ma le fausia. Ona o le tūlang o le mautonu. Ioi. Ma da tuan tātou. E maua i le ngase le po le mele ta o le mautonu o se mea la whai. E makua a alu anto i eilo ulu mara o mawhau mara o marusi. Pa pena umale mena tupu i a te au le whalema. Ona sa whai mai le i fo mai tipi. Whakadi o leirunga lisi. Whakadi o leirunga lisi le ngorgoi. Saua melekai hao kim kakau ua kwai. Kāre se furu male lua. Kāre kasi. O koe la koe si ala kalale o le pot o le lunga le e ngorko inga lunga le lis tale tol tale fa o ka koe la aku i fa mai a o le pot o le ai lunga lis ia ngala ia ki fa lunga wi le wakau ma le pusa on sa le sa fa nga inga sko inga yup ia e fa malo ia yup ile lavolonga ia on sa ison ia e si ka ko fa kadi po le ale tūlanga o le a o tia. Ia le whale mai lea. I Dunedin. E whaatala whantu ia tautou umalo alala i leitu o lo tātou tunu i tonu o New Zealand. O le tau o le ngāluenga le peu te vai tui. 3 biliona tāla. E resta mai tā. Ana whape 3 miliona o te whea. Sin maangia. Whaino. Ai an tau le 3 biliona tāla. Ola o lai. O le whaale tonu le ele tātou tamau a inga o New Zealand temine. Ianga. A whai wa ulau wha soa wa e wa iau whaelele aluantu wa o le tupe aluantu wa i lava. Wa le maua ma le mawhaiona whaantino me ia sama saniona whaiele tau sangan teni. O le whaale tonu na o le tamau a inga le wa i tātou ile nei vaita. O lona winga ele ngantai lau te talo. Ia lava papale ma tātou lava onu sat. A tonu yeastei, a tonu o se masino le tu sanga, o le toe whiololo mai ile tātou tama ainga tonu le tunu. Au ka kou ingai Australia la fo markupe. La fo mai ngi kou kupe nga wakere. Malia pa yalala. Talo whantina in Brisbane. Ia e pino fe tu he alva inga le tala noa i lunga I pe ia le kala ngoa foi le fale inga o pinati fa tala fa to ile fle tu ia moira ma le fale inga o pinati I nai o tu ma lo le nga lo ma lo le au sol ma o to umalo fi tai tunga inga lo nga I titi pe tele te ale ai la nga lo nga dai fa ele ma fe on mi ngoi ia va nga o mai ton fa ala tala le afo o ile fale ma Ava apia ele ini au toso wheelchair. Mani tangata toso ina mo meo moenga. A waiwhai akula au kala a whaitele yo o mo tonu o le emergency department. Ona e alu wanto ele na ele meta o le short stay. E kere I loe kongo le whanama. Ai aua voida.
ko iki ale se fito to al fona ma yele o komiki yo kama foi lele ale o mia au kafa pe a vifo le tag ale tanga to fingalu ele mata o longo winga a ele ilo il fona ma ia ka lo fa lo inga e vili leo e o ko su e po fere ki ale me ale ka ki vai ko ya kama le making le kongon fona ma ya to fa antana fa to fa malo antu ya ilanto umala volo nga lui tono so se mo tanga ngase te va pe fo ino fanga lo tau siel so fu malo loina ona yo ta tu ta ma mtina ma tu tono lu sila ma tu no e mamao a wala ve fo fala a ko inga malo ma Take it easy, slow down, so far on my knee feet. Then now it's out, fast and furious, soon a girl, so please go slow. Hey girl, take it easy, slow down, so far on my knee feet. Then now it's out, fast and furious, soon a girl, say please go slow. Soon please go slow, yes, slow, slow, slow. Soon please, we more my go slow. We got open for pampan, we by make it was sulan and my modi actually am. Lo usista se awale pai meika ku mai lunga e pai lo siva papa ku I mai musica è sensiva mai lo sista se awale pai meika ku mai lunga e pai lo siva lui lo sista lui fai o vita lui lo sista lui fai o vita. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Zumba, Ochuluma, Zumba, Ochuluma, Lue mai la musica e fa baleni ai opica. Eva mai asi de ma ela mali hamo excedes. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Papaling may sumusole, lapile se paamole mole. Awa e kuma e polo fa ua ngai uma ole pole sika ua. Lue mai pa mai sau pika ya ela le oi wa ole lenga. Eva ya tu e misti ma painga chipo ma pen lua pa yau fainga. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Just think a minute. It could
change everything. Think a minute. Not long ago, a famous movie star and his son were put in jail for doing illegal drugs together. A rather tragic father-son bonding activity. Being busted for drugs together. Like father, like son. Do you want your son to be like you? Our sons learn to follow our example, both by our words and by our ways. The things we tell our children we believe are important usually end up being the things they believe are important. Walter Reuther, the labor leader of the United Auto Workers in the U.S., was greatly influenced by his father, who was a union organizer. Reuther's father taught his sons at home how to debate major issues. Their father said, "It was no accident that 3 of my sons became leaders of labor unions." However, we fathers teach our sons far more by our daily ways of living than just by our words. Our son watches, listens, and learns from the way we work, the way we play, and the way we treat people every day. Since actions speak louder than words, our sons learn much more from our daily example. More is caught than taught. Someone said, till a boy is 15, he does what his father says. After that, he does what his father does. A young man told his father, "When I was young, I mostly closed my ears when you told me about right and wrong. But what influenced me most was watching you every day. I imitated what you were, not what you said." A major study was done of wealthy families with teenage sons in trouble with the law. Though the fathers told their sons to be honest, hardworking, and respectful of others, those same fathers would cheat, lie, and make dishonest business deals. So it was no surprise that their sons were in trouble with the law. They followed their dad's bad example and ways, not his words and speeches. So, Dad, ask yourself, what is there about me I don't want my son to copy? Do I have character worth copying? Why not ask Jesus right now to forgive you for not living the way you know you should, and to help you start changing, so you can walk your talk. Then you can have confidence and a clear conscience and want your son to be just like you. Just think a minute. Your
Kolisi whawhaiwhi au I malua malevi nganau le tue tūlunga tui le polokalame. Ole think a minute I nā vivi I tātou nei. Mule tui le whautai. I le vainga leo lo tāpira ina le tātou polokalame nā ole think a minute I lea somale fu yasu. Ia wā whautuanga. Umalia ka kōsu soli. I le ngantai whaasalunga whaapisinis. Au le fu I ifso son. Whaalenga. I le ma whaialang ka ko se sifu po sa. Kau ka kāmai kungole mua lea. Wana whai o na awina atu le polokalame, a le awa uli mafufonga mua. O na o le lango malosi a le Galaxy Childcare. Vili mai loa, le o lua tasi, o valutolu, lua fitu, lua iwa fitu, e resitala aila walo. Aling tungol na fuol di vaingo lea soma le tātou polokalame lea uli mafufonga mua e whaamalo atu na I la ie I Hawaii mahalo. Whaatalawhati am ta whaafono. LMS le mahutomalea woli mahutokumala au imatangi loto tulia yo el sungaleli pule el fali tulimi mo tamaidi alo ali ngalo malo le tawanta awre ngalo ya chole polokalame o mal tula fono ile mai ayota to tala mai Australia mai stoina o mai ya anti Miriam la to pomare ya male polokalame le fionga yali tawa pese ta saver o fa ngo ino nga ngai fo favor mai le te o le wha a nga I le tulai fitu I le poana. Neu ke le iloa, ia po so I fua la vreu so ia sau. Aia o ola kangaka. Ai vau koe o umilanga rasta. A whiloa ia ku Jesus. A lo wha ku ia. O levanga mako vana vana. Mangalo so leo lau titi whai tama sa mo mo wheel wha unga la vaya so lofa tele antu. Whiloa I le vaya so fau so I fua. Tolo Ale penisula mai molino Le tai tu pito ia pia Si o utau langa manaya E fe pula fi mai le sau O ata uma o fetu o le lani E sulungi ia umasia o masa vali Le pasina se Yesu solo Ia samo alo uatulu Se ifai mafia fianga Ie mama atene matama Olo sisi vai ma pepese Matata la tulele A omae mane ilano ole ni Na o umasi a upele Nofo imama pei Tau langa o sabonei Ai mana tua pea o polu Ole ingole o su o motu Ele mawhai hanga o nangalo Le tape mali o mai singano Olo o nofo ai tine Matama yung alona awala lau papa Le pasina se Yesu solo Ia samo alo uatulu Se ifai mafia fianga Ie manga atene matama Olo sisi vai pepese matata la